cungah kan Pathian min thiam thangṭhat si ko seh. Bawipa nih dam te a kan tonter le kai lawm tuk cun nan ka sawm ruang zong kai lawm tuk fawn le zeiti kum ah hme ka rak si ka aw ka 18 si maw 18 city ka rak ra bal le kha lio kha biakinn te zong nan rak nei rih lo le Joshua nu pa te ka tlung hoi le tu ka tlung hoi le kai lawm tuk kan fale zong hi tu hi Joshua te pawl zong rak tlangval cang ka rak rak dir chan te khi si ko nan rak ṭhangcho Bawipa nih thluachuah an pek hna ti Laimi hi kan umkalnak kip ah Bawipa nih thluachuah kan pek an umpi ko le nan sin kong phak tikah Pathian nih minung a kan hman ning ai lo cio lo le kei hi a hlan ah cun revive 2014 15 hrawng ah khin cun 16 hrawng ah revival lei ka kal tuk i cu hnu ah Pathian nih thawng chim a ka thlen le pennak kong le nun thianhlimnak kong family kong cun Khrihfabu ah thintawi tukmi Khrihfabu buaitertu le or thinlung a thiang lo tukmi pawl thianhlimtu ding ah Bawipa nih khin a ka ser ve a ka thlah ve le tutan ah kan tong hna le nan nih hi zan lawng kan cawng lo lai ti chun cu rianṭuan si lai ca khan hramthok tein dongh tiang kai khawh zong zuam ve law i Tuzan ah i ruat ṭi ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun zumtu pawl hi Jesuh Khrih a zummi kan si, vancung kan kai te lai i sihmanhsehlaw Pathian duhnak tu hi tuah loin kanmah duhnak kan tuah. Pathian lungtlinter i zuam loin kanmah lungtlinter kan i zuam. Pathian nih Baibal in a kan cawnpiakmi zul loin kanmah duh paoh kan duh. Le tahchunhnak ah Fa pahnih na nei lai i pakhat nih na duhnak te an tuahpiak lengmang ahcun nu le pa ning lawm lai. Pakhat nih na duh lomi a tuah lengmang ahcun fa ciocio an si ko nain nu le pa duhnak a tuah lomi cu nu le pa an lawmhter kho lo. Na va nih na duhnak te an tuahpiak peng i na duhning te an nunpiak cun nai lawm bak lai. Cu bantuk cun Pathian zong nih amah duhning te a nungmi hi a kan dawt bak. Laimi nih kan i theih cemmi cu Pathian a kan dawt kan ti le ti. Zei ah dah kan dawt? Vancung kai nak ding kong kan dawt asinain piangthar mi ṭhalo pawl khi keimah nih ka hmun i ka daw bal hna lo. A duh ning te nungmi a kan dawt bak. Kan nupi le nih kan duhmi ning te kan tuah piak lengmang cu kan i lawm tuk cu. Na nupi nih na duh lomi a tuah citcet ahhin cun nu le va na si zong nai lum la lo. Rianṭuannak zong amah duh ning pom nga lo, rian neitu duh ning khin nun hau tuah hau. Cu ruangah tuchan zumtu hi ka zoh tikah kanmah duhnak, Pathian duhnak le Pathian duhnak, Pathian ti ning in nung lo khin kanmah Pathian zong khi ti amah Pathian duh ning bia lo khin kanmah duh pawl Pathian kan biak. A cheu cu an piangthar ko nain an ṭhalo tuk. Ngaihthiam nun zong nei lo, a toi zong nih toi lo, Bible bia lo ning khin an nung. Mi huat te hna nei biachim ṭhalo chim ti hna an hmang. Pathian ai lawm nai sai. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih bantuk hi vancung zong an um lo, vawlei zong an um lo. Thil ser vialte ah a lianngan in a bawi bik si. Cu kan Bawipa Jesuh Khrih cun bia kan cahmi cu Matthai ngan paruk relnak 33 ah Matthai ngan paruk relnak 33 ah cucaah zeidang vialte nak in a ti. Hi vawlei cung i zeidang vialte nak hin a ti. Ho nih? Jesuh nih. Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh ruat law thil dang vialte zong hi an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. Pathian caah harmi zeihmanh van a ser vawlei ser minung a ser. Asinain Pathian pennak kawl lo a duhnak tuah loin mi piangthar pawl nih hin kanmah duhnak lawng te kan tuah. Ka lungput hi Bawipa lung a tling hnga maw? Ka tuahsernak nih Bawipa lawmhter hnga maw? Ka nupi le ka fale ka hruai hna ning hi Bawipa nupi a ka petu lung a tling hnga maw? Ka zia nih Bawipa lawmhter hnga maw ti kan tuak lo. Cucaah Pathian pennak kong cu tuah hun law cawnpiaktu ṭha kan neih lo caah kan pem lo caah Philippine Korea te an rak pem tuk cang le Mirang cheu ka zong nih pem Laimi cu cawnpiaktu kan nei lo pennak le khamnak kan cawn dih le Dr. Van Ramuk nih Philippine Korea va umnak a va pem a van kan phur tikah a kan cawnpiak i a pem har ngai te. kan Khrihfabu ah zarh thum chung a kan cawnpiak i atu tiang ah ahohmanh an lut lo keimah lawng ka lut. Le pennak thawngṭha chim ah Bawipa nih a ka thlah. Hell tlak lonak ding khamhnak cu nan conak sau tuk cang. Pathian duhnak tuah lo i mah duhnak lawng tuah pengmi hi pennak chung lo mi cu si. I ngaithiam law vailamtah cung nan sualnak vialte kan ngaihthiam hna ee. Nan nih Norway le bang hi cu he a pelte vei zakhat hrawnghrang dawn in ngaithiam lo bu rin chen lengmang hi. Pathian nih an zoh hna le ani chok lai la. A thong zong a tling lo mi cu ngaihthiam nun zong kan cawn te lai. Bawipa Jesuh nih kai toidor bantuk in i toidor ve law kan i toidor lo khawh. Kan Pathian biak ding hi kanmah chim hlah. Asala Pathian cu chim hlah nangmah man na lungtling lai ti ka zum lo. Cucaah cun hrin ṭhan cu Jesuh Khrih zum cu vancung kainak thluachuah hmuhnak zong si lo. Pathian duhnak a tuah lengmang mi nih Bawipa kan lawmhter i Bawipa duhnak a tuah lomi zumtu nih Bawipa an lawmhter kho lo. Le Pathian duhnak lawnglawng a tuah pengmi nih kan co dingmi thluachuah cu Pathian duhnak a tuah lomi a duh paoh mi nih co phung si lo. Tang si ngong lomi tang rin kai khawh si lo. Cucaah Bawipa Jesuh nih Pathian pennak le pennak kong kan cawng lai. Matthai, Mark, Luke, John khi zoh law khamhnak ti zong a ti lai. Pathian pennak vancung pennak ti lawng te si dih zan zate. Hi a cawnpiaktu kan tlawm tuk rih. Pennak kong na pem lo si ahcun na dam bal lai. A ruang cu ngaihthiam nun na nei lo na dam lo tinak si cu. Lungthli na rem lomi nih peng cu dam lo si cu. Vancung pennak penmi cu kan thinlung a thiang tuk. Biaṭhalo ka khate chim ahcun kan i kho lo. Pathian duh lomi kan ruah sual ahcun kan i hil kho lo. Kan i kal. Cu ruangah thil dang vialte ti a dih kho ti lomi thluachuah kan ei ti Bawipa. 2019 11 ah khan hi Bible ca hi kai hruhpi ve. Ziahmah hi lamkaltu pawl cawnpiaknak hong si lo, Jesuh cawnpiaknak. Chim sawhsawh ding si lo, a tak i tuah ding, kawl ding ti ka pem tikah sushi dawr ṭha ṭha ka nei lo, tama tampi ka nei. American ah vantawng ka rumnak ka ti lio ah hi Bible ca ka pem tikah cun ka sushi dawr vialte zong ka kaltak dih. Zarkhat lawnglawng ah thong 14, thong 20 le thong li ka la khar si peng. Sushi dawr tam tuk ka nei. Motor ka kena ke dawr thong sung le thong rian te na kai cawk thingkung ku cu. Sihmanhsehlaw kan Lai mipi ca Bawipa nih hman a ka duh caah Pathian bia khawh i pek khawh lomi scientist man ning lomi PhD man ning lomi kha a van ka pemter tikah cun zarkhat ni thum in rawl ka ul i kum khat bak tu zara ni thum hmai zara ni thum zar nawl thum ni thum ul mun do thini ti ho sunu ho kum khat chung bat Bible ca voi tam tuk ka chuah hnu ah Khrihfabu chungah saupi hruaitu ka si hnu ah ka van chuakmi khi si mu. Kha cu ruangah Pathian nih hal loin thluachuah re caw lo ka pek. Pathian nih ti ka fale van pian kan hna inn ṭha lo ṭha kan kan motor ṭha kan chim hau lo. Thei lo mi nei lo. Nangmah le keimah nih kan theimi lunglam cu zei si lo. Hmailei i na phak rih lomi kum hrampi nih na thluachuah zong ka thei dih. Cucu kei zong Bawipa nih a pemter caah hiti bak hin vawleipi ka cul a dih kho ti lomi thluachuah. Inn ṭha lo ṭha kan kan pek, ṭha kan pek, kan fale vialte inn ṭha kan hau ṭha ṭha dih. Nu le va dawt hau kan i dawt khawh dih. Bawipa nih kan zaangfah. Kha nannih zong nan hrin ṭhan cang. Jesuh zummi cu vancung nan kai lai ti kha. Thluachuah hmuhnak si lo. Mi hrin ṭhan, mi ṭhalo, mi thintawi, mi bon lo, mi uah. Pathian duh lomi chim tuah. Pathian duh lomi tuah lengmang law, ho cei lai nangmah lungzung chui. Pathian um taktak mah duh paoh nun ngal. Pathian rian a ṭuan mi nan khong tong lomi tam tuk si. Pastor fa pi man pei, bistol le meithal le a mi tam tuk hi American ah. Biakinn phak hi duh lomi tam tuk hi. Mi piangthar milam pawl veng ngor an zaw hi an inn chungah hi a si ti ruangah khamnak chan co ri ma mi te Pathian mitthli man te thei ngaihthiam zon ne lo an i uas sawh mi huat te an nei Kolosai an pathum le nak 25 Cun thil ṭhalo tuahtu cu thil ṭhalo tuahmi ruangah khan aho si hmanh ah a tuah man cu hmu ko lai. Na rum pa, ei, takṭhan na si ti lo. Khuachi ṭhawl kong ah power na nei ti lo. Pathian duh lomi tuah. Mi nupi na tong. I phorh law lungzum chui. Mi huat nei na cei lai. Pathian duh lomi tuah lengmang. Zia evangelist man pe in tuah hi. Piangthar man in tuah hi tahchunhnak ah. Kan pastor pa nih dawt deuhmi nei, dawt lo deuhmi nei, len duhmi nei, len duh lomi nei, upat deuhmi nei, Pathian a fim bantuk khi. Cu tahchunhnak ka lak mi si cu. Adonai sa pa nih chim bantukin minung a thong vai ding lengmang mi si. La Laimi a sawm lomi cu ti tlawmpal te lawng cang. Ho hmai hmanh ah cawm zong ka nei lo. Eh, ti tila tila. Donald Trump te pawl man ka hmai ṭhun ka ca khial lo. Khuachia zong ṭih lomi ka si ve ko. COVID-19 zong ṭih lo. Ti ruangah Pathian nih ka chung le hin minung thluak luklak in kho lomi a pek cu. Mizaw damnak zong kan pek, khuachia ṭhawl khawhnak zong kan zaangfah. Zuri hum le tiang le thluak kan zaangfah. Nu le va kan i ṭhen lai ti ani thlai suai cimi zong ka va kal tikah Bawipa nih a zaangfah ani kan i ṭhen bal ko. Chiatsernak an luat. Kha thil ṭhalo a tuahtu cu aho mi zei a si hmanh ah a tuah man cu a hmuh ko lai ti. Laimi nih kan thei cemmi cu kan sual bang kan let lo tu ti. Ti khi kan i thei. Lehrul le rul lo zong thei lo. Sualnak timi cu a din deuh um fak deuh fak sim cu a fa te an le le lo mana thei lo. A fak tukmi cu kum ka dan kum hra dan na fa na chan na le. Pakhat pa cu nupi a neih bu ah mei nge hna nei peng le ti. A nupi cu mi ṭha tuk thla thla cam piak peng le zei thei lo na tuah lengmang tuah lengmang a piang thar cang ko nain a fanu fa hi pathum pathum pahnih pali nei pahnih an hna chit an chuak ka hrin an hna chit kan van chian oh van chit lo na che Pathian nih tuah na awn Pathian nih tuah Moses na Bawipa nih chuan ka thei lo ma Moses nih ka chim ko lai lo e lei chum ka ka si ti Bawipa nih hol ko ke mani tuah hol ko tuah na che zong ka tuah ne na awn zong ka tuah ti kha fasual zong Bawipa nih tuah fasual zong Bawipa nih tuah thluachuah zong Pathian nih tuah ve mah duh paoh Pathian bia nga lo Pathian nih cun a ti aho hmanh a duhdat hna lo ti PhD doctor a si ai sai lo kuchukal ko na power ti ai sai lo na zawn na sa pa na rupa kan Pathian nih miat hna le lo cucaah kan miphun hi kan dam kho ti lo hi Khrihfabu zong kan dam kho ti lo hi Piangthar ko chung i stress pakhat man tei lomi pawl, anxiety pakhat man tei lomi pawl, tangka duhnak man a tei kho lomi pawl, kan tam khawh ning tuak hmanh. Cu hnu ah ka van kal ṭhan lai sau tuk sual lai ca. Apple tu law apple thei te na ei te lai. Hling tu law an chunh te lai. Mi huat hi tuah lengmang law, bia ṭhalo chim lengmang law, Pathian duh lomi tuah lengmang law an keu te lai. Zei ah facik ngai lo ah Norway ram um ko tu i ai nuam lomi family ah inn ṭha lo ṭha tak um ko nain thlarau ai nuam ti lomi ah Bible carel hi tu lengmang lo mi ngei hi tu lengmang lo mu toi don hi tu lang an kep te te nai lo thong lang ṭap te lai kei zong ka ṭap ve Thil ṭhalo tuah cu lungzum chuih. Nanmah le nanmah leng hlah u. Ahohmanh nih Pathian cu a neh kho lo. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai ti. Galati ngan program mi pasarih ah. Inn pa chakthlang tuhmi na zun lai lo, nangmah tuhmi na zun lai. Khrihfabu hna mi ngaihchiatter tuk hna law, ka tei rua na ti, nemam nemam, Pathian ah khin na sung cikcek. Mi an mitthli tak ter hna law, Holh kho lo ko tu hna na ti. Pathian hmai ah khin na sung na zul ti lai. Bible in Genesis pathlam tiang na tuh mi na zul lai ti si ko. Na nupi man tiang ngaihchiat ter lengmang la, a lungfah ter lengmang la ti. Na fapa cu sala eh, na fanu cu va nei ve ti lai cu. A va nih ngaihchiat ter ti lai. Cucu Bible kan Mi zei hi hme khawm a tong thluahmah le nan thlacamnak mi zawn dang ve lem lo zongah Pathian aw nan theih ve lem lem lo zongah Mihring ṭha mining fel pawl hi an fale khawh tong cu. Cu vawlei cung hi si hmuh khawh si cu. Bible hun eh hun tampi zong ka chim tawn ko. Cucaah mi nih a tuhmi cu zun ko lai ti. Thil ṭhalo a si ti na theih ko mi tuah lengmang lo an keuh te tikah chut hrim ko lai. Thil ṭha tu lengmang lo keuh ve ti ko. Jakob nih Isak cu Esau cu a dih a dih bak ve i a pu Laban nih a nupi ṭhitnak kongah kongah kum sarih kum 14 bak deh ve ko cu. Jakob nih sai ti lo. Sa tha i sathi lun hnu ah a u Esau ka hlen i a ve ah Jakob cu a fale minung hlei a fale pawl nih tuu an thah ve i tuthi an nalh an nalh i angki kha Joseph na fapa angki si ko hi hi kan a luat hlei lo nan luat cio lo kan luat cio lo kei zong Pathian nih cei rak cia rak ṭhut ve cu tlangval lio sual tuk te luat khawh si cucaah ah Malaysia evangelist pakhat pa min thang nih phung chimmi ka ngei. A chimmi cu a hmaan le hmaan lo cu ka thei lo. A hmaan ko lai evangelist pi nih chimmi tiang zu. Thlantlang peng khoi ka ti dik. Pakhat pa a lo kha zawng nih ei lengmang ti. Zawng nih ei lengmang tik a thin hang i zawng rap a chiah le a awh. A awh tikah that lo khin an kut a lo kha ei mi tam tuk tik a thin hang cu a kut kha nam tong in cik a ke nam tong cik le a thla tuk. A fapa bak kut bul cian chuak. Nikum ah Malaysia thla hnih chung Malaysia CCF nih ka sawm i thla hnih chung bak ka va ka va um. Cu ahcun thawngṭha ka chim i Thlantlang peng ah khua pakhat ah pakhat pa cu mi ṭhawng a si ka theih. Mirum a si, zu a ding a piang kho lo, ai lek sui tuk. Pakhat pa a vuak i a hnar ah si a hnar tan lak a si cu. Laitlang ah cun vok an tha sathial lo nih pastor te nih an rem hna an i rem. An lung a fak tuk an i ngaithiam. Sihmanhsehlaw a fapa cu hnar bul cian a chuak timi kha ka chim. Cu a ka sawmtu hna a donghnak cem i crusade tuahnak bu nih khan motor ka nei, dawr zong a nei, a tangka nei ngaimi te khi si. Zapa Starbucks coffee na duh ti ka theih i kan dang lai kan kal lai ti. Elo ti kan kal pastor hi kan kal hna. Na chimmi kha kanmah khua pe si cu ti. Nang nih na theihmi kha cu a fa tiang lawng na theih ti. Kha pa a fa hnar bul mi nih khan fa a nei lo le hnar bul ti. A nei lo le bul ti. Cu kan khur cemi si ti. Thil ṭhalo hi tuah lo na pian na pian than hnu no hell cu na tla lo cu. Na nun chung na zun lai. Hrimṭha nu chualnak to ti he tlang si lo nun chung a zun. Dr. Van Ramon nih zeiti fa ka neih khawh lomi ka pa tuahsernak ṭhalo ka zulmi si. Pipu chiatsernak kong chim tikah ka ngei i rawl ni sawm ni 20 lio ah ni 17 ka phak bak ah chiatsernak in ka luat i Bawipa nih zoh a ka ti le ka unau pawl an nung ko na chiatsernak tak an um ti. Hi Laimi nih kan cawnpiak rua lo. Ke a caan kan deh kan cawn te ko lai. Cucaah cun mu minung nih hin ka piangthar cang ti duh paoh hnga lo. Na hrin ṭhan hnu hmanh an ti. Nan nih ram cu nan i ning ngai hi kan nih ram lei hna cu mu American roi tin na ra lo piangthar thikai nih hi tam khawh ning. Zawcian chuak lo. Zero nan nei. An pum thiang thlarau bia kan ṭha te ṭhikir lo khin an duh roi ca piangthar zunthlum nei. Piangthar kal ṭhalo, thin ṭhalo, piangthar a beu, mit ṭhalo, mit hma bet ngak te ni. Zei ruangah an tuah sermi ṭhalo ei ding ralrin lo, ti tlawm tuk lawng ding, ciama i kol he ṭha te tuak ta lo cun zei piangthar thalo sai lo. Cu bantuk cun he tlaknak si lo nan nun chungah zun. American le bang ka zoh ca kum 50 tling lo ve bak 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 an tlu le thi thlu bak ke thik ai cholesterol ah. Cu piangthar zong tampi ve cu. Cucaah siangpahrang Adoni Bezek cu ka ṭhawng ka lian nan ti ai rak suai tuk i Siangpahrang 70 kha a tlaih hna i an sialpi le an kepi an ke sialpi le an kut hi a cik hna i a cabuai tengah siangpahrang 70 nih rawl rawl ei tawn a ti. Biaceihtu a ngan pakhat relnak paruk ah pasarih ah Bawipa na hmu dih ko, na hmu dih ko. Cu tikah Judah le a nau Simeon kha Bawipa nih ṭhawnter hna i Adoni Bezek tlaih. An tlaih tikah a kedong vialte an cik dih, a kutdong an cik dih ve. Cu tikah cun Adoni Bezek cu a lung fim ciammam i Zeitindah ti? Cun pasarihnak ah Adoni Bezek nih cun an siapi hna le an kapi hna tan a simi siangpahrang 70 nih ka cabuai toi ah rawl ṭilṭawn an char tawn. Ka rak tuah bangin Pathian nih a ka lehrulh ve cang tiah a ti. Jerusalem an kalmi ka hin thi timi kan duh. Cu ruangah kan Lai miphun lakah zohhmanh mah inn hmun si lomi tira ke inn hmun tiah ding ti ti hna mu. Thihnak i zunnak cu mah tangka si lomi na ka tangka ti ai lami pawl lufut pawl chan tawi ding pawl fale chan kan cawn te lai. Kan miphun lakah dinfelnak mangṭam a tlung. Kan zia hi ti zohhmanh kan comment ṭialmi te hna hi Lucifer man nih ṭial lo cu a fah khawh chung i fah i ṭial ah ka zoh le ka nih bang an chuak ti ah tahchunhnak ah ti ralkap an thi paoh khin ti hell ah kan kuat an ti cu Laimi an thi paoh khin van ah kan kuat an ti Pathian sinah kuatnak nawl an nei hnga an piang thar hnga maw thar hnga lo thei CNF an hei thi ah khin zeitin kan ti khi aw a chim zia kan thiam pah lo ai upatnak sang bik kan in pek an ti cu a cuan tuk na si cu Pathian lawng lawng upatnak sang pek ding cu upatnak kan in pek ti za ka lo zei Pathian Laimi kan cungah a thin hana al chin lama ti a thei thlarau minung mi kan thei piang thar so thei lo kha kan kal ta si. Zeicahdah nannih nih Bawipa, Bawipa tiah nan ka ti len ko a ti. Ho nih? Jesuh nih. Matthai ngan paruk relnak 46 ah zeicahdah nannih nih Bawipa, Bawipa nan ka ti len ko? Kan chimhmi hna nan tuah ṭung lo ti. Atu nan nih bu zong zo lo ti. Bawipa Bawipa nan ti lengmang nan i pum lengmang pastor hmang nan cawnpiak hna Bible cawnpiak hna evangelist in cawnpiak hna. Kan i cawnpiakmi vialte tuah taktak u le ti Bible ca nan rel rel sawsawh i tuah tak u le ti. Ziah cawnpiak lengmang zong kan hau theng ti lo. Khrihfabu kip le ramkip kalmi ka si le ti. Kan cawnpiak hna lio cun amen in ti ai ve a ṭa zong ṭap u daw. Cu kha bang in ti u daw. Ai nuam ngai ko. Kan kal tak hna hnu ah khin kan cawnpiak mi hna tuah lo pin ṭhu cu. Ṭhut bu cu ko si lo te. Zumhnak thawng Fapa Jesuh zumhnak thawng vancung kan kai ti lai a dang paoh kan tuah ai toidor mi toidor man Bawipa nawl man ngol ngai man Baibal rel man rawl ul man ṭhut bu ngal te. Tang ca min puai on duh ngang tang riat hrawng i ngol ngal te. Tuah man na Pathian bia nih check man. Baibal carel lo bak thlacam lo hna thlarau lei ṭhawn ngai ve duh. Ei! Rawl dong lo i power na nei tim. Ei ei ei! Pakhat pa sa cun mang bang sa. Hi tluk Baibal ca kan rel rawl kan ul i nun kan cawn i a hi lawng kan si nang ṭhusol zei na hmu ko hnga si lo maw? Laimi cu Pathian zaangfahnak in cawnnak ah van an tong PhD doctor tam tuk. Mah nun a um huaha lomi cawnpiak thiammi kan tam tuk. Au la kan sawm la ti ce khan zong kan thiam tuk cang. Ani khi thiam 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 lo. Ti kan chambau. Mah nih tuah ding poah kan chambau cu. Bang ce kan huam lo, cam kan huam lo. Mi ngei thiam kan i tim lo, toidor kan kawl lo. Anol kan kawl lo, din kan kawl lo. Murul rual khi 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 tuah ding tam tuk. Te tuak man. Bang ce kan huam lo din dah ṭhen ko lai. Cam kan huam lo lo ah din dah thlarau kan ṭhen ko lai. Hoi ro lo nu khu bal. A timi cu Ziah maw Pathian fale hna Bawipa Bawipa nan ka ti le amah Jesuh ra ti lai lo. Pastor hmang na kan cawnpiak, evangelist capa bel an cawnpiak. Hihi tuah tak ding pe si Bible rel dum tuah tung lo rian rian tuah tak ding ah mu. A che cu Bible kan tampi rel bang an tuah tung lo cu. Zidan cola ziun cola. Kha nannih zong zarkhat chung kan cawng lai i hmaizarh ni khan ding kan kal tak hna lai ti. Kan cawnmi vialte a tuah a tuahmi lawng nih chuan an hmu la. Tuah lo pin rak ṭhu hmanh a ṭhat ko ning ti hmanh ziu bak ka co la. Kha ka sin a ra i ka bia ngai i a zulmi cu zeidah aa lawh ti kha kan hmuhsak hna lai. Jesuh nih ka sin a ra i ka cawnpiaknak ṭha te ngai a tuah taktak tu cu zeiti lung cungah khur a comi pa bantuk si ti. Ṭha tein lung cungah khur a cawi tung a bunh i thli a hrang, ti a lian, a fenh kho lo ka ti. Zeihmanh thlu kho lo ti. Tuchan zumtu pawl zoh lo ah van tuak hmanh. Kan himnak lung Jesuh thlichia ral ah kan zaam lai lo ti hla kan sak caw. Emotion ngai khin cui kha bang ia mitthli tam zong um daw. Sak ding si ko. Thlichia ral ah a sa ai rili na tilet na hu ma sa ka kan zuang la ti kho. Ai zai. A zei thli cu chim tuan hlah. A hran tak a cheih bak ai che zam ding lawng te pakhat. Thli taktak a si lomi a me hi na kong an in ce ah inn lam fan na ngam hi. Ngaihthiam ding an pe man na ngaithiam lo hi ngaithiam in buban te lakah kan cawn te la cu. Cucaah lungcung khur co zei. Nikhat ah na si pakhat te tel Bible carel nan ni le bang nan ni ram ni nan tuk hi aw. Zarhteni nan off, Sunday nan off cho kan ni le ki ki chu ne za ne 12 ti ma cho. Bible carel cha den ne ni ko ne ne hom lo ko ne to ma. Lungcung khur cho ni kada 1 hour tal Bible carel peng. Rol ul lungcung khur cho. Nun cawn cuman siang a kai lomi cu catang nei lo cathiam lo cute kan van hrim ṭhan nun a cawng lomi cu nun thiam lo nun a ṭhang ti lo cu. Nupi le dawt tiang cawn a hau, vale chawnh ding ning tiang, fale hmai ṭhut ding ning tiang, pulpit cung caan hman ning tiang, meeting tuah ning tiang cawn hau cu. Hala cawn lo thiam ko la. Ngaihthiam nun nan nei lo, te nun nan nei lo, kawl hau cu tuak hau cu. Ṭhut bu bu ko bim lo. Cucaah lung cungah khur caw ca tuk caah na caw bak na bunh bak. Tangka duhnak zong nan tei lai lo, thangchiat soisel zong nan tei lai lo. Inn le va zong duh lai lo. Kanmah zeihmanh nih tei lung pawl si ve cu. Kanmah bantuk cu nan si kho lai lo caah nanmah level cio tein nan si lai Khrihfabu. Family a miphun nan si lai cu. Kan cu vawleipi Laimi vialte caah hmanmi kan si caah kan training zong a fak ve cu. Hawinak in kan tuar ve cu, kan tuarmi kan chimnak cu a tam tuk cu ko. Sihmanhsehlaw ka cawnpiaknak thei i ka sinah lai ka cawnpiaknak thei ko nan a tuah tung lomi cu ti. These cungah in sami pa bantuk ti. Pulpit cung i cue khai te necktie su te bidong vialte lim tung i meeting i vuak ngami don tam tuk cu. Pulpit cung ai do ngai ko tung i chungkhar ah thin tawimi fale men nih nun cawn awk tlak lomi pawl pulpit cung lawng ai dawhmi tam tuk. Ka kha sual sual lo ti lo pek lo tuk nun. Cucaah ti Bawipa Jesuh Khrih nih keimah chimmi si lo. Matthai ngan pasarih relnak 21. Bawipa, Bawipa tiah a ka timi paoh vancung pennak chung an lut dih lai tinak si lo. Laimi mi piangthar vialte nih Bawipa kan ti dih. Pennak timi le khamhnak ai lo lo kan ti kho. Ai lo lo cun pe ka taka atu ka van chim ti ko lai. Sihmanhsehlaw vancung ummi ka Pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawng an lut lai ti. Mi zei? Khamhnak kan co hnu ah na nupi cu nangmah naa dawt bantukin daw a daw taktakmi pawl, na va tangah dawr na va upat upat takmi pawl, mi ngaithiamnak tiah Baibal a rel cawk lo a ngaithiam taktakmi pawl, i toidor Jesuh nih kai toidor hi ti ai toidor mi pa nawl ngai ngaimi pawl, biathalo chim hlah chim hlah kha Pathian Bawipa duh a kan cawnpiak te a nungmi kha Pathian duhnak tuahmi kan si. Kha bantuk lawng kan lut lai ti. Atu zoh ca hi la la Kawlram le bang cun evangelist le pastor ma kan kal ti ko lo kan ko lo ma. Kan nih pawl na ba bia phu kan chim ko lo te. Zero ka. Evangelist kan rak hlut tuk le ti Pathian nih kan hman ko na khin ning lo le cang lo va phung le va ding kan man tuk ca mihrut pawl kan ding kan duh cu Lairam ah pastor le evangelist man kan kal ṭi kho lo zeitin kan dam khawh hnga ram thumnak tu ahcun fimnak mun si kan kal ṭi kho ko kei zong hi an ka sawm Baptist lian lian in ka sawm ve evangelist tulum zong ka sawm ve le cucaah cun a tangah timi cu zohhmanh law Pathian duhnak tuah ti a duh ning te nun nih Bible ning te nun taktak kha Pathian duhnak tuah pawl si mah kha lawng kan lut lai ti Evangelist a cheu ka ti Pathian a kan hmang bak dan va kal nak hmun ah Khrihfa pa na cei cik cik te thuan ta hi or pastor na ti ta kha tuk ma lo cho amah zong din an duh ve la lo chu kha Ngaihthiam nun neih hlei ning lo Jonah bantuk i prophecy cu ni chit ngang ti pawl mu Jonah theng lo ah Jonah kha Nineveh khuapi lut rung na thin hang do eh Bawipa ti pe na ngaihthiam ti hna ti ka thei le Nineveh khua le va kal le Tarsis khua le ka zang nak a ṭha lo ani du cun khang pet sila oh ti la sa zeiti kha ka nga khua chuan cho rawl an ul an ziaza thil an thin dih tikah Bawipa nih thinlung thlen ṭhan le rawl an ul cang ti lo rawl an ul cang an ziak lo an rawl cang ti mu tikah a ngaihthiam hna le Jonah a thin a tuk hi tin pe na ngaihthiam ti na ti ka thil ka zamnak a ṭhat lo khun evangelist a ṭhalo mi tam tuk keimah nih ka timi zei kan zate ka secular ran zei hlan zei hlan pi ah hin evangelist le pastor vialte kan i thlen ta dih hau pian thalo za lo ngaihthiam zong kan nei lo kan i toidor lo bobol kan ngai lo cu ni a phak tikah mi tampi nih keimah cu Bawipa Bawipa na min in Pathian bia kan chim i na min in khuachia tampi kan ṭhawl hna i khuaruahhar thil tampi kan tuah hna an ti lai. Evangelist ko nih kan tuah khawh cu rawl kan ul tuk caah ngaihthiam nun kan nei bak mah umnak pastor he ai rem lomi evangelist kan khat America a nga lo Jesuh min ko chia ṭhawl cio kan ṭhawl khawh cio cu an ṭhawl cio cu miracle tam tuah tluk cu kei zong a thi cang la sizung lawi piu timi an nung cu kha bantuk khan tampi ko nan ngaihthiam nan nei lo bawm nawl ngai lo toi ko khuaruahhar thil nan tuah ko lai a tangah teh khi tikah annih cu ka thawh hna lai i nannih cu aho nan si kan hngal bal hna lo kal ko u ṭhatlonak tuahtu hna tiah ka ti hna lai ti Jesuh cu zei khamnak kong si lo pennak kong piangthar mi ding lo mi huat nei mi uah Khrihfabu buaiter kan rawk dih cang khamnak kan covan cung kai lai kai te lai mi te kha pawl kha Bawipa nih a duh bak lomi si hi khamnak kong si lo pennak kong si Mathai ngan 13 relnak 43 ah cun cun Pathian mi hna cu an pa pennak chungah ni bang in an ceu lai ngaihthiam herhnak zawn ah mi ngaithiam toidor harnak zawn ah mi ai toidor khuachia ṭhawl khawhnak ah ṭhawl mi zawdamnak ah dam zohchun awk tlak mi sia zohchun awk tlak khate kan pa pennak chungah ni bantuk an ceu zungzal lai e hi na khaw hi theinak in ka ser lai na khaw le mi thei u ca tu hi keimah nih chim si atu tham cu evangelist man kan i uak kho ning khi chon man a phone kai dulu mi ka tam ning ti ko lo ma ka thei dih ko na ka soisel na bia si lo pep lo tuk nun a thlarau pakhat lo pep mi sawm ni lo men to ani mo tuk thi ma na ni cun na ni ram le thil kai kan tam tuk nan mah ca lawng ka chim lo Laimi kan Pathian biak ning a si kho lo ka ti kanmah saram ni Pathian biak atu kan fale tete zong nu le pa zong ramdang ai mu nan mi ram ai ka chim le ma le ma lo ti lo hui cho he hui cho pawl khi mu rai an nei dih kan ti si ma si lo ka thei na ma thei na su nu le ngakchia rai an nei ti pa cu zeihmanh ka si lo ti cu American zongah Bible law Jesuh cawnpiaknak Pathian tu cawn mi nak hin human right le freedom hi pi nan chia Pathian duh lomi tuah lang keimah nawl keimah nawl keimah rei kum tling cang ti lo ti Pathian nih bia an ceih te tikah cun a zei rei le rei lo freedom na mu lo chuk ling in su tong te tuar in tuar thi ṭung lo phun tam tuk in tuar. Tuahsernak si lo cu a vaivuan lo zo lo. Thil ṭha kan tuahmi vialte hi vaivuan vial si lo. Thluachuah hmuh ṭhan zong um na si lo. Homi huam hnga. Thil ṭhalo kan tuahmi minung kan fatermi le duhpaoh Pathian kan nawl kan ngei lo ti hi zun ṭhan am la sala duhpaoh te sual ko la si maw? Zun ṭhan pe im cu thluachuah pe im cu dantat pe im cu Zero mi tampi an chan tawi le mi tampi an chan sau. Zero mi tampi khawm an ton le zero mi chu kar hi bia thar an rawk thuma. A ruang pe im cu amah tin si ṭung lo. Galatia ngan paruk relnak pakua. Galatia ngan paruk relnak pakua pahra. Cucaah ṭhatnak tuah kha ba hlah usih ti. Ho nih kan Bible thuchuah hnawhmi nih na nupi cungah, na va cungah, na fa cungah, na nu le pa cungah Khrihfabu ah ṭhatnak na tuah khawh rung ṭhatnak tuah hlah. Zeiruangah? Ṭhatnak kan tuahmi nih a tuahtu a kan lawmter. Pathian ai lawm, tuah lo chan vialte an i lawm dih. A hrim ruang si kai A cheu cu mah ca zong ah ṭhahnem lomi, mi ca zong ṭhahnem lomi, Pathian ca zong ṭhahnem lomi, chim le tuah hmangmi tam tuk cu. Fim lo bak mi ka ti man cu mu. Ho ca mai ṭhalo mi zia zia kan tuk ama ca ṭhalo mi cu Pathian ca zong ṭhalo ṭhalo mi cu chim zong chim ding si lo. Malaysia lei in pastor pa kan i chawn le za chung kan nih Khrihfabu nih na chimmi cu ei lo ti. A chimmi hi minung kan si le tuah khawh sia lo ti ti. Pem lo tuk cang ah zaangfak te si ve mu. Na a pemmi hi tam kho ni mino pawl hi. An i toi dor ning ngei thiam ni kho ni ti zong kai thei cu. Vancung pennak hi nutung no te nih a pem in tam tuk. Toi dor an pem ngei thiam an pem patung no pawl rong pawl mu. Ka cu cun kan ngol lo ahcun a ti ṭhatnak tuah kha bu ba hlah u a caan ah a keu te lai i thluachuah nan zun te lai. Kan ngol lo ahcun a thei kai kan zun caan ka phan te ko la. Na va na fa Khrihfabu mi miphun cungah ṭhatnak tuah kha ba lo tein tuah peng Pathian in hmu ko na tuah bel te ah khin Pathian cungah kha tuah tu minung na nei lai. Ti ruangah Pathian kan mawi kho lo kan tong kho lo kan dawt tuk ti va dawt zong ṭha lo minung hawi cung na tuahmi kha Pathian cungah ka tuah. Khrihfabu ke in pakhat te na phiah zongah Bawipa ca ka phiah. Kei le bang cu ka nupi cu ka tuahmi zong Bawipa tong awk ṭha lo ca kan dawt tukmi cu Pathian ka dawt bantuk pei si ve cu. Pathian cu si lo cu aw. Kha cucaah cun a caan kan ngei fate mi cungah ṭhatnak tuah i zuam a si. Fa zong nih ṭhatnak tuah nan zuam lai, nu le pa zong nih pianthar nu ti. A cheu cu an a ngei zian thiam lo le hrin ṭhan hnu ah born again si hnu ah ka timi a ngei a thiam tawn lo cu. Tarpa pakhat hna cu crusade ka tuah zarh ka tuah ai pum lo ai pum lo donghnak lei pum cu za chung na chim ning a si kho lo. Tuahsernak in pe vancung kai pi na kan tim cu ti le a hram tuk te crusade na kai ban kai hlah ti cu na kai lo sin thik khi la ti ko. Nanmah Paul luk lak rawh pe ka rawh ni ti. Pianthar ngai tung Khrihfabu mah duh ning lo thil um ah thin han chon ti pawl mu. Mining cang lo mi bon lo zong tam tuk cu. Lucifer lungput a neimi pawl mu. TV Joshua kan thei ko lo ma. Crusade van tuah i biakinn chung tlitiu tio te thu mi ti cu mi nei nei na le avan sawn na dur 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 thir le na chung a thlo te Lucifer. Biakinn chung na thu zia zuar i Lucifer na chung ve to man. Lai mi zong kan tong la cu kha. Kan ziar rin ni do Jesuh chung e chuak mi zia hi hmuh khawh si lo cu. Kha a van chimmi kha ti ṭhatnak tuah kha a cucaah caan kan ngei fate mi cungah ṭhatnak tuah kha i zuam a si ti. Na va cung zong nai zuam lai, na nupi cung innpa chakthlang Khrihfabu nai zuam lai ti. Ṭhut bu ngah ti. A theitlai kha kan zul ti lai ti. Salm 94 relnak pakua. Kan hna sertu cu Pathian a si ti. Na kaw amah tein um lo. Pathian nih a ser ti. Zeiti? Zeitindah hna sertu Pathian nih cun thei lo in um khawh lai ti? Na nupi theih lo, na pa theih lo, na va theih lo, aho theih lo na tuah khawh. Pathian nih theih lomi ka nei lo ti. Na kawi theihnak nih ka ser a sertu keimah nih hin nan tuahmi ka theih dih ti. Kan fale zong nan room chungah nan tuahmi hi ti nu le pa nih kan in hmu hna lo nan tuahmi Pathian nih Joseph cemmi na kan fiang na hmuh cu li nga lo. Kan upa pawl zong Kuam lei Malaysia lei India lei in UN pawl kan dih hna bantuk Pathian ding nga lo te. Eh non no kho si lo te. Tampi kan cawn te lai mu. Zeiti chan Kan mit a sertu cu Pathian a si ti. Zeitindah mit sertu Pathian nih cun hmu lo lung kho lai? Chim duhmi cu sertu hmai ah sermi kan duh paoh kan duh kho lo. Kan hei fim lo tuk Bawipa kan ti lo Bible Pathian fimnak kan pem lo ruangah khin kan duh paoh kan cu. Na nupi nih khin a duh paoh in hno ti na hnga. Na va nih khin a duh paoh in in hno a ṭhen ṭhen la cu. Rianṭuannak hmai ah boss pa ṭhut ko na duh paoh hmai a chuah a chuah lo mi maw? Donald Trump, Joe Biden, Putin le tahchunh awk ṭha lomi Bawipa Jesuh pi ka hmai an ve ko ti thei lo. Homi biaṭhalo tuk chim ngam hnga? Homi tuah ngam hnga? Kan hruh tuk lah cah dawh tu mi si. Hruh hei ti chung hin ve. Pakhat pa nih fim ngai kha van ka van ca van ka cu. Sa cu bia na chim an hruh kong na chim tuk le mi hrut ti a hmangmi cu Bawipa nih hell hell tla ni tlak pi tung ti. Zei thlarau phi thlarau zong tlai bal lomi a ka cawnpiak ve cu. Ka dua bi te pe hmuh cu kei cu kau pi pe ka hmuh cu. Pathian duh lo ning a nung thluahmah mi mifim lo kan si cu. Bible nih ti Pathian ṭih hi fimnak si. Piangthar Pathian ṭih lo Pathian na mi kha ṭih mi pawl eh. Covid-19 na ṭih ngang Pathian ṭih hleng lo ai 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 fim lo bak mi te. Kha Kannih cu Pathian kutchuak kan si i Pathian nih thil ṭha tuah ding ah a rak kan tinh bantukin Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga a kan ser ṭhanmi kan si. Efesa ngan pahnih rel ah pahra. Jesuh nih vailamtah cu khi tluk fak khin vawleicung mi vialte caah an tuk an den an ṭhuat. Thir in khenh chih. Ing kho ti lo kan thi piak. Cu tluk fak cun hell ta dingmi a kan tlanh si kaw du paoh um ding kan tlanh lo. Van in kan neih tik zongah du paoh um ding kan va lo, nupi kan neih zongah du paoh um ding kan va ve hna lo. Cu bantuk su. Zeiti thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga ser ṭhanmi kan si. Thil ṭhalo tuah ding si lo, thil ṭhalo tuah ding si. Cucu keimah bia si lo. Bawipa Jesuh nih Matthai ngan paruk relnak pahra na pennak cu rung tlung ko seh. Zeirungah vancung ah khin Pathian pennak a tlung le vulei hong tlung ko seh ti. Vancung ah na duhnak nan tuah bantukin vulei cungah hin na duhnak tuah si ve ko seh ti. Vancung mi vialte rel cawl an duh paoh an tlong lo. Pathian duh ning an nung dih, an Pathian duhnak an tuah dih. Cu bantuk cun vulei mihring ṭha mi nih Pathian duhnak hi tuah si ve ko seh ti. Atu cu hi zei Pathian duhnak tuah nih mam cu kanmah duhnak kan tuah. Zeitin thla um na lungfian kan lungfiannak ca dingah Bawipa nih i ngaithiam u a kan ti le mi ngaithiam lomi paoh kha Satan duhnak tuahmi ṭah bu zong mi a ngaithiam a lomi kha Pathian duhnak tuah vemi ka nawl ngai law tiah Bawipa nih a kan ti le Bawipa nawl a ngai cuahmah mi u i toidor tiah i toidor mi pawl Pathian duh lomi chim hna ti chim lo pawl Pathian duhmi tuahmi kan si. Pathian duh lomi chim hlah a chimmi kha Satan nawl ngaimi kha te khan kal. Cucaah vancung ah na duhnak an tuah bantukin vawlei na duhnak tuah si ve ko seh ti. Minung kan si caah kan perfect lai lo. Jesuh lawng a perfect a tling. Cucaah 90 kuang ah 80 tal kan si taksa minung kan si caah. Kei zong Ka ca hrangah ṭha lomi, mi caah ṭha lomi, Pathian caah ṭha lomi tuah lo chim lo bak kai zuam ve. Pathian nih na thil ṭhalo tuah te na kut hi tlai la lo cu. Na hmur hi tila sik la lo cu. Mah nih dahawh tuah lo ding si cu, Bawipa au ding si cu. Cucaah hi ka kan inn kan um a si zongah khi ka kan inn kan um a si zongah zeidang nakin kan duh bikmi cu amah duhnak tu kha si ti Paul nih. Paul cu mi si pafim bak cawnpiak thiam bak. A thla plane tong man mi zawn dam, a paw tong mi zawn dam. Cu Paul nih cun hi vawlei kan nun lio zongah kan thinu vancung kan kai te ding zongah kan duh bikmi cu amah duhnak tu kha si. Kannih cu kan dihlak in Khrih hmai kan chuak lai i amah nih bia kan ceih lai. Kan pum in kan nun chung i a ṭha siseh, a chia siseh, kan tuah ning cio kan hmuh lai. Kan thi tikah hin ti vawlei cung na tuahmi vialte hi zumtu na voi khat biaceih kan si te lai, ka khin a lang dih te lai. Thu ko sila tangah kha phi chuah te lai. Pastor fel min lang dih te lai. Fel nai sai lo min lang dih lai. Evangelist tangka duh phun in ai chawk min lang dih te lai. Sal sinak i thim in thlarau tlau kawl ai chawk min lang ve lai. Khrihfa pa fel an lang lai. Tuan sasong pawl na ning zak tuk ti lai. Ve aw a tangah Bible ca rel ti lai mu. Kan van thim kan nun chung kan tuahmi vialte chiah ta ding pakhat lo. An zul dih lai. A van vun la lo. Hate kan cawnpiak lo ca pe thil cu. Cucaah minung tampi nih hin kan tuahmi kan zul ṭhan lai ti zong an ruat lo. Jesuh hmai ah zum lo tu nih tel lo, zumtu lawngte biaceih kan si kan kan si kan hmu dih ti lai. Ka van chia ta rih selaw kan Bawipa Jesuh Khrih nih tlang cungah ni 40 le zan 40 rawl hong ṭum i thlarau in khat cio ah mizeng le khuachia dawi hna ṭuan. Mi chambau ka si ti ai mi cu lunglawm mi nan va si dah vancung pennak cu anmah ta si. Tuchan zumtu nih mi chambaunak lawng hmuh mah chambaunak i hmuh bak lo. Nupi le chambaunak lawng hmuh mah chambaunak hmuh lo. Ka pennak chung um lomi pawl. Vancung pennak chung mi ngan mi nih cun Khrihfabu dam lo ding man aw mi piangthar pawl thlacam kan daithlang tuk cang ni te. Chungkhar zong ah pa bik keimah sai ka tlaih tuk ruang ah si ti nu zong pu kan duh lo cu. Pennak pek lomi cu mi chambaunak lo pu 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 mah vialte si tung lo. Hi sermon pakhat sa sau. A paruknak ah khan Pathian duhnak tuah kha ti nan duhnak nan bik a chiami cu ti. Zeiti lunglawmmi nan va si dah Pathian nih nan duhnak a tlinter lai ti. Sertu Pathian duhnak tuah na duhnak nan bik si ahcun Pathian sin lunglawmhnak tampi na co lai i na duhnak vialte Pathian nih theih dih. Bawipa nih a tlinter lai. Hmailei kan fale vialte evangelist minthang pastor minthang zumtu bawi uktu bawi piak hrin ṭhan bu tein Norway Norway kumbira mah bantuk hi na pawl chan million nan si na duh maw tlatuk tak in nan ngah lu te. Bible rel lo luklak thlacam lo luklak Pathian duh lomi tuah pah a biakal ding ka zoh hmanh Pathian nih nan duhnak a tlinter lai atu keimah hi ka phan cu eh thluachuah kha hau lo thluachuah nih kan dawi Pi lei bu zong ka chim cang kha ka fapa Ephraim i kum 20 si lai pa hi papa question ka nei zeidah Kan inn bill hi tam tuk ka theih ti. Kan motor kan utility kan herhmi aho fakhat kan in bawm lo. Kan herhmi vialte na kan pek dih. Motor ṭha na kan citer in ṭha na kan umpi. Zeitindah si ko? Degree ka lak te tik zongah student ka na zong la ve tikah hitin ka tuah kho ṭung lai lo. Ke ke ni zei eh ka fa. Rawl kawl thla ka cam Baibal ca ka rel pi mu ko lo ma thil in tuan mi hi. Salary lakha timi cu limit a nei. Pathian thluachuah timi cu a dih kho unlimited si. Hi an pek kho. Ka fapa ca khro oh papa na rian pawl hi ho nih bawmh awk dong ṭha lo mi ka khro Pathian duhnak tuah na duhnak ngan bik si ziah hi tuah hmanh nupi dawte kan nei cio cu aw Fado do kan nei cu Washington DC ah nuam tak in um ding kan si. Tuan khawh tawk te sushi do special. Thi de mah lawng khi ka khi ki i nupi nih kan ngaih a caan an ṭap inn khi a tlawn kan tlawn sal sinak kan thi cu zong cu zeiruang hmai singa Pathian rian ti kan theih kan nuam kho rih cu kha bantukin kan nunnak si ve rawl kan ul rih bal kan rel nun kan caw pek Pathian duh ding kan Pathian duh lomi kan tuah lo tikah cun zoh Pathian nih kan duhnak hrin kan thlu khuaruah inn hna hi kum 20 le kum thum chung inn ka cawl bal lo kei kha Pathian nih caan za cang ti tikah inn ṭha ti Zia lakha zong nei ṭung lo zeiti thil na cawk nangmah min na cawk mi min thil cawk ti cu oh inn cawk mi min cawk lai si ṭung lo Pathian nih fimnak kan pek te hal hau lo inn pa ṭha hal hau ma hau la America mira pawl inn pa ṭha lo ne thi cikcek nak kan inn pa hna a hei rum khawh ning India kala zan chia thlacam nangmah bantuk innpa kan neih khawhnak ding ah bia kan cam tuk cu hi ka sangkum ruang thluachuah tum cang lai an fale nih ka fale he ni kom tikah ka pa Pathian rian ṭuan ram ke khual tlong an hei kan upat khawh ding kan hei rum khawh ding kan nih kan hei rum lo khawh ding mu kan mah nan kum ko cu cu Pathian nih tu lo nih an tuah lai kan fale tlangval kan mah thilpi si an hrin ṭhan Pathian aw te nan thei ka tu mu hngarmi vawlei cung kan nei lo. Pathian nih nan duhnak a tlinter lai. Kan nu nih kan fale van ngan tuk cang le kan fale bantuk si ve cu. Ka fale an piang thar sual lai lo ti ka phang dai ti lo. A ka mang tu Bawipa si lo maw? Nang le kei rian cu piang thar lawng si lo, hallelujah zong si lo, lam si lo. Lam zong ṭha, hallelujah zong ṭha ve. Bawipa dun ning te nun ngaihthiam nun toidor nun nawl ngai fel pek chan. Pathian duh tuah lo. Bawipa nih kan fale cungah rian ṭuan ko lai. Khual ka tlawn kan luk lakah Pathian revival crusade tuan piak thak chim ah kan nu zong Pathian aw thei bak Pathian nih khur. Pi le ka chim cang. Ka fapa Steven hi kan chung an cem si le hniak cem. A cal ah ka tong tin thla ka cam nak ti cu. Angki ban tawi ka ei. Ka fapa lu ka tleih, Thiang Thlarau ka pa ka tiah Bawipa nih kan ak tleih ti cu. A kut hi din thil Bawipa nih. Kan nupa fual kan ṭap. Pathian aw cu ka theihnak sau tuk cang, mang i ka chawnhnak sau tuk cang. Pathian a ka zaangfah i a thi lai thil zong nungmi an tam cang. Asinain kut i tong ka tong bal lo. Hasia nih rawl a ul le papa kan inn chung vancung mi nung ti si. Zia tu lawng na thei vancung mi numpi an numpi peng hna kan ti peng ne ko cu. Khual ka tawn vancung mi ka tawn pi peng tung. Cu kha sa kan ta si. Bawipa Jesuh nih zeicahtiah vancung i ka rung ṭum cu ti keimah duhnak tuah awk khan si loin a ka thlahtu duhnak tuah awk khan a si deuh ti. Johan ngan paruk rel ah 38 ah Johan ngan paruk rel ah 38 ah Bawipa Jesuh nih vancung i ka hong ṭummi hi keimah duhnak tuah keimah lungtlin ter ah ka ra lo a ka thlahtu pa duhnak tuah ka ra Jesuh nih a kan tlanh tikah kan duh paoh um ding a tlanh lo amah Pathian duhnak tuah ding a kan tlanh ve na tuah maw tuah hlah i toidor toidor hlah bia chim lah chim chungchuak fale man i zohchun awk tlak lo tukmi nu le pa pawl Tahchunhnak ah rawlul ṭha timi thluachuah kan co hnga maw? Co ni mang hlah. Bible carel ṭha tuk ti ne ṭung lo, co hlah, co hlah. Mi ngaihthiam ṭha tuk ti ngaihthiam, eh, mi ngaihthiam hleng lo, co hlah. Mi ngaithiam taktak, mi rawl tangval carel taktak tuah taktak lawng ah co si. Cucaah i cu lak ta lai mu, sau tuk sulai ca khan. Pathian nih tuah hna seh ti an duhmi hna tuahnak ah phungbia cawnpiaktu sala hna le Farasi mi hna nakin nan dinfel deuh lo ahcun vancung pennak chungah nan lut kho bal lai lo. Matthai kan panga le nak pakul ah Farasi mi cu lenglei tuahsernak kan nih cu zei si lai vancung kan cawn te lai caah vancung pennak cu kan um lai ka khin ka khin ka khin ka han um su hi Hi ka hin a puarhrang tukmi pawl kha mi uah tuk pawl kha thlacamnak in Bible relnak in chuahter i toidon nun luhter. ngaihthiam nan luhter dinfel luhter a khat la kai kai pennak si lai. Keimah ve pi i uah ṭil ṭul ah zei vancung pennak men ko hnga? Zei mi huat ah pengtlang tan ah zei men ko hnga? Dinfel lo ding me Jesus ai ko hnga ka hin. Tahchunhnak ah kan cawn te lai. Zeitluk in ṭha zong khi nei lo a chungah ek lawng te kha salo ve nung la au au ṭhu ko lai. Hi kan mi huat nunpi pakhat ai hun ko ahcun mi ngaihthiam khawh lo pi a hun ko ahcun holh holh ṭhalo chim ko ahcun lungput lian tuk ahcun zei cuti hme Bawipa cai lawm hnga? Si maw? Cu ruangah khan hi ka han a ṭhami lawng te khahter ding si le hi ka thluachuah pi luang te ding si. Ngaihthiam nan luang ding, toidor nan luang ding, upat luang ding, khi khi din fel luang ding. Hi ka i mi ngaihthiam lo pi a luan cu ma ko si tin he. Jeim a ngan pakhat relnak 21 22. Jeim a ngan pakhat relnak 22. A bia kan theih poah a zate nanmah le nanmah leng hlah u ti. A bia cu zeiti a tuah tu tuah deuh u ti. Tampi ka theih cang ka ngeih cang a za lo za lo tuah taktak. Mi nih sa chu te chimi nol lengmang eh voi zakhat nol zong nan mah ning te. Nga lu te. Phungchim ding tham cu ni chiar thleng ko sana ke kha baba na fim ter ca zei kha kan herh deuh timi ka theih cu. Hallelujah tha maw tha tuk ke zong ka ti lo maw ve. Hallelujah a ngai tum zachiat kan Bawipa tu hnga maw? Ngaithiam nih hleng lo. Hallelujah nakin Pathian a duhmi tuah lengmang Bawipa lawng cu. Hallelujah zong kan ti ko lai cu. Kei zong kan ti peng ve ko cu. A bia theihnak na tuah ṭung lomi cu hi bantuk mi an si. Tampi Pathian bia theih ṭung tuah ning lo. Mipa nih aa thawh, mipa pakhat nih aa thlalang aa bi. Amah le amah aa hmu ti. Ṭha tein aa zoh i a kal i zei ka lo ti kha a philh ti. Biakinn kal lai thlalang i bi i bi i van ho nih ah kan i philh bantuk hin tampi theih ṭung i tuah hleng lo ka bantuk khan si. Sihmanhsehlaw mi a luattertu nawlbia tling chungah ṭha tein aa bi cu a ruat peng i a theihmi kha philh lo le tuahmi pa cu Pathian nih a tuahnak ah lawmhnak a pek. An kan cawt tahchunhnak ah pastor nih every Sunday ka hin a aupi lengmang mi khi tuah taktak le i nunpi taktak lo. Bible ca na relmi khi i nunpi taktak lo. Evangelist nan kan sawmi tangka tampi nih kan sawmi khi kan i cawnpiakmi khi tuah taktak lo. Hi nan lo lai. Van kan pawng la. Tuah hi a kan fial Bawipa nih. A cheu nih tuahsernak biapi lo an ti ziang pi tla lo Bible ka rel hi. Bible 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 lawng te pe ka rel hi. Zia ka non nok mi si tung la. Hrin ṭhan hnu ah tuahsernak a biapi tuk. Dinfel a biapi tuk. Ngaihthiam nun te nawl ngeih. James le bang nih cun fakpi na timi cu cucaah cun hi a ṭhami thil hi ka tuah awk a si tiah a ngal ko ṭung i a tuah lomi cu misual bak si. Misual si. James ngan pli ne lak si tiah. Mi ngaihthiam ṭha ti ṭung mi ngaithiam lomi misual an si ti. Ti duh ngak. Toidor a ṭha ti ṭung i toidor bak lo misual an si ti dak si ko lai cu. David siangpahrang nih a fapa Solomon rovui le kei zong nan ka sawm ve tikah thluachuah nan hmuh lo ding ka duh ve lo. Motor ka ziru mali ni cawk law gas na ro lo cu kal ve lai. Tesla zong ni cawk law charger na charger ka kha dir la. Jesuh a zummi paoh Bible ca rel lo mi chan khawh si lo. Bible cu kum thong le kum zanga le kum sawm nga rau in ṭialmi si kum li nga kum zakhat a dih lo. Kum thong khat le kum zanga le kum sawm nga rau in ṭial. An ṭialnak khua i khat lo, a minung zong nih khat lo, Pathian nih ṭial u ti hna nih an ṭial. Bible in Pathian nih minung kan kawl, Bible um Pathian biak zong kan thiam lai lo. Cu Bible cu Pathian he rel ti lai lo. Ka fale zong nikhat ah half hour rel Bible cu nan rel la aw. Kei ka fale zong rel peng ve cu na nan rel cu. Cucaah Pathian dawtmi Khrihfabu hi Norway ram ah hin vawleicung i ram ṭhaṭha pemi nam an history rel hmanh American ram an rak pem zongah Pathian duh ngai ko. Inn ṭha lo ṭha an van kawl tikah Bible caan rel ti lo, thlan cam ti lo, chungkhar pumhnak an tuah ti lo tikah an tlan tla i an fale an lo tlau mi. Nu le pa zong an chim hna tawn. Zeiruangah in man fak tuk an cawk, bawm ṭha tuk an cawk tikah a hrem tuk hna cu khi an remnak hin an rawk. Le cucaah cun nu le pa zong Pathian dawtmi Khrihfabu a hme ngan. Nikhat ah mi 30 ti tal cu Bible ca nan rel lo. Rian pakhat an i chiah la aw. Rian ṭuan a hau, kal lo cun si kho lo ka bantuk in nikhat ah ei caan, ih caan, ṭuan caan, na zia chim a tawi ti ta ko, na rel lai, na rel lai, na khut ngai lai Bawipa, na bia scientist zong nih hngal kho lo, doctor zong nih hngal kho lo ca Pathian bia thlarau bia thlarau bia lo fiannak ka pek khawh ca Thiang Thlarau ka van rel tikah fiannak rak ka pe rak ka bawm ti lai ka tuahmi dawh si. Nu le pa man nih Bible ca kan huam lo kan fale nan huam bal lai lo. Nu le pa man nih thlacam kan huam lo kan fale cam bal lai lo cu. Nu le pa man nih Pathian duhnak kan tuah lo ahcun fale nih tuah hama tuah ti lai lo cu. Cucaah David cu Pathian chiti thuhmi siangpahrang prophet Bible nih Bible nih ti. Siangpahrang pakhatnak a ngan pahnih a me pathum. Siangpahrang pakhatnak ngan pahnih pathum. Cun zei na tuahmi paoh ah le khuazei lei paoh i naa mernak ah na hlawh a tlin nakhnga ti. David nih a fapa Solomon kha a ti. Zei na tuahmi paoh ah le khuazei lei paoh naa mer na tlon len ah khin mu na hlawh a tlin nakhnga na tlau a tlin nakhnga Moses phungbia cauk chungah aa ṭial bangin Bawipa na Pathian velpelmi kha na zulh hna lai i amah lam kha na zulh hna lai i a nawlbia hna le a phungbia hna le a phunglam hna le a hngalhternak bia hna kha na ulh hna lai ti chim duh cu hihi biakam thar um hlan ah Bible ka chim mah hi na rel tikah na rel sual lai lo ul timi na ul lai tuah timi tuah lai zul timi na zul lai cu tikah cun hmailei ah na lam a thluanter lai na tuahmi kip ah khawng na tong lai ti Bible ca tampi rel ṭung pakhat hmanh nih pakhat hmanh nih tuah ṭung lo Bible ca kan relmi rel nuam si lo tuah taktak dingah tampi rel ting hlah tampi rel ṭung i pakhat tuah lo tlawmte na relmi khi pep hlan lo thlacam bu tein rel lengmang law na pep tik a lih ti lai ti ma si cu Ka chim pah tawn New Zealand ah ka kal le wait New Zealand si lo Sweden patung no te cu Malaysia an pa nih an nu a rak velh pah tawn zu zu din ca ka khin a phak hnu an nu a thinlung ka dam lo tikah Malaysia rak velh tawn mi a tu ah ka velh ti bak police na report kan inn chung na lu ahcun plek kan tleiter lai a tleiter bak ve ani a ka ti sawh rua ti cu palek nih an fale pathum an chuh an pa zong palek an tleih ve zara khin a ka leng peng a ṭap peng lo bel lo hin le ka duh fawn kha a sia cun rawl na ul lai mu rawl ul i zawn ah khan a va rel lai ti zawn ah khi a va rel le ka rel thu cang no na ul chung vialte zawn ah na rel peng lai ti i ṭhial dah ani a re i kei cu kha cu kei cu kei Germany kal cang Australia kal cang a ka timi cu vawlei cungah zawn ah ṭha ti zeiruangah ka ti le zumtu pawl hi Bawipa duh lo ning kan nun tikah Bawipa nih harsatnak kan kan auh ti harsatnak nih Pathian hmai kan kulter ti rawl kan ulter ti rawl lawng si lo kan zia vialte kan ṭhit tikah Pathian nih thil thlen ṭhan A fale cozah pathum nih an chum in pek ṭhan. Cozah nih an van hlan tikah nangmah hi na hmaan i nan nu hi hmaan lomi si, thinlung dam lo. Anih le bang cu khuabung a si le khuabung vialte le thlarau aa thuh cu mai cang. Khuabung buai te na voi ni khusi tuah. Anih le nan thei maw ti mi no si an thei lo. Thlarau le te kho lomi si ko. Cu hnu ah Ti lo le rawl lo bak hna nih thul cu eh tuchan ah a than ul ding si lo tiah ka cawnpiak. Eh a ngol ṭhan. A pek bak Pathian a zaangfah. Kei chim duhmi cu a cheu cu Bible ca kan rel tikah tampi rel thlum an rel an rel thlum le Matthai na chuak an rel cu pakhat na chim chia an i nunpi fawn lo. Cunak cha cun Matthai lawng man khi ti voi 20 voi 30 chuah lo an leh Kha hi phungbia nih na kaa chuahtak hlah sih. Joshua ngan pakhat relnak pariat ah hi phungbia timi cu Bible na kaa chuahtak hlah sih ti. Pathian hmai nusal ṭha pasal ṭha si duhmi cu Bible he ai ṭhen lomi kan si lai cu. Kanmah Paul lung si lo ti Pathian he kan hman. Bible chia zong kai tung lo. A kaimi tok a hman ṭung hna lo. Bible pe voi tam tuk kan chuah cu. Rawl pe kan ul tuk cu kan sa. Pastor pa pakhat Reverend David Lian timi mu. Za chung kan Khrihfabu ca kan in sawm te voi thum kan in sawm cang le keimah nih thluachuah ka co bik ziah ka ti le cheura cheu khat ka rak pek lo bal lo bui a hlan ti ah khan Bawipa ka nawl bal lo ti. Ka pek tikah Bawipa theng ka pek ti zong ka ruat tuk tawn lo ka philh ti cu. Ka rak pek lomi vialte Bawipa nawl na ti ka nawl ti. Ka pek tikah Bawipa nangmah kan pek ti thla cam. Bible ca nih ka hap aw nan rel la na ti le tu hi pastor ka si ko nan Bible ca ka rel tuk lo ti. Atu na kal khawh in half hour ka rel i tu hi 3 hour ka phan ti. Bible nih a ka tlaih cang, a ka sui tuk cang. Phungchim lai Bible ca kawl ti a fawi tuk. Keimah nih thluachuah ka co ti Reverend Peace. Chim duhmi cu nu le pa Bible ca nan thok la kar ma. Thlarau ti rawl ei Bible ca nan thok. Kha sihmanhsehlaw a chungah aa ṭialmi vialte ning in ti hi Bible chungah aa ṭial vialmi vialte ning in tuah awkah ralring tein na um nakhnga ti chun zan in mah cu na ruat lai ti Bible ca kan relmi hi na ruat peng lai ti Bible Pathian eh Bible nih a cawnpiak. Philh ding ah a ṭha ngai ti nak ah i el nak a si lo. Na ruah peng lai, a tak in na tuah lai, na nunpi lai, na follow lai ti si. Zeicahtiah khi tikah na lam a tluanter hna lai i khi tikah khawng na tong lai. Bible ca na rel lai i na relmi kha na tuah taktak lai, na nunpi lai i atu kei zong ka chim kha. Matthai ngan paruk a me 33 kha a ka let dih tu Bible ca. Kei Pathian rian ka ṭuan ka ah Bible ca hmanh ka thiam huha lo. Asinain vawleipi ka cul dih. Pathian salpa keimah hong minung tam tuk nih thluachuah an co. Zeiruang ah si hnga? Cucaah cun Bible cu scientist zong nih hngal kho lo, lawyer zong nih hngal kho lo, PhD zong nih hngal kho lo, thluak ngah lo te. Scientist pawl nih zawng in minung kan chuak an ti, mihrut pawl zeilawng kan chuah la. Pathian nih pek a siang hi. Cucaah cun hell kong, vancung kong, nu le va dawtnak kong, miphun hruainak kong, meeting tuah ning kong, Khrihfabu hruai ning kong ai tial dih. Cu rel lo ah zeitin ka thei ko le. Cathiang i a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi si. Biatak cawnpiaknak ca le biatak ti Pathian bia thlarau bia le palhnak cawnpiaknak alnak ca le palhmi remhnak ca ti. Nupi le fale ṭhithruai kan i palhmi zong ai ṭial dih. Fale upat ding ai ṭial dih. Hell kong vancung kong ai ṭial dih. Thinu nunnak kong ai ṭial. Kan i palhmi vialte remhnak ca le ding te nunnak ca ding ding te nunnak ding ca cawnpiaknak ca si. Timote kuat nih a ngan pathum a mei ruk ah Timote kuat nih a ngan pathum le ruk ah kan cawnpiak. Kei zong nih ka timi cu maw Pathian Bawipa na Bible cathiang um hlah selaw kei cu hitin kum kho hnga ka ca cu sui le ngun bantuk si. 2001 June thla American ka phan le keimah te lawng ka si Laimi kan rak tlawm te mai American ah le mi sushi dawr Richie Ong timi Kawlpa American Kawlpa sushi dawr tuah thla thum ah thla hnih lawng la kha ka pe maybe le pe lo ka ei ding kai chong ai rong cu Bawipa nih nun rak ka cawnter mi fawi ve lo electric bill ka pe lo amah te na pek sia ka ti ko la ka kei ka pha ka si motor zong ka nei lo phone zong ka nei lo pek hna zong ka thei phone lo cu rawl ka ul peng hong se ri chi ka vuak lak cu rawl go tung mi vuak tim cu man kha bantuk ka don tam tuk tu asinain kai ralrin lo pi hong tikah ka thina mi ka phil cu Kawl cu mi chuai le mi yu rawl dawr ah kalpi cio le khi rawl khe cah cio le kei le lam cah la tiah thina mi a rei cu ka thinhan bia si lo atu hi rawl ka ei lo thla ka cam ka ti cu ai thawh le ti kanmah kawl pawl phungki bantuk khi man a si ti le si hlah lawi le ṭho dih meibil ṭha te pe tuah jige ka chim chim ro fel zong ti zing le na zi pasarih rian ṭuan ah kal ka rian ṭuan ah ke inn ca te kin kal su Zan le pahnih bak in ka phan ṭhan. Zan le pahnih rawl ke le pathum hrawng khin Bible ca ka rel ti zing le pahnih tiang rawl ca rel. Bible thu dia kai cang. Mei ai rok ca in bil pek lo an ti. Thlalang hlong thlalang ong hram te hin kum le ka rel le mi ka cun ka rel kho ti lo. Ka ngaihchia tuk. Dawr ah ka va kal le Phuyong nan timi hi rau rak thiam lo kha liu khan ka phak ta. Ka mit in ka kawl ka hmu ti lo ai. Zei ka hmu ti cun ti inn mui na a lian pi kha hmu. E phuyong nan lo ning ka ti. A rim ka van hi man mui tu khoi ai. A ka hmu kho ti lo tikah hal le mira hal phuyong nan timi ka thiam phone lo lio ti ka khan. Caw ko tuah lang ka ti le ka cawk le ka van ka van van te ka chik ko na chip te a mui ning le in ceu ko zing le pahnih tiang an ta cu lio cun ti langnak pakhat ka rak hmuhmi cu ka nupi phan ni lo ka fate phan ni lo a kil te khan ther te kai phan a kit cu zan tim bak ah vancung mipi nung kai hin lio ah ka tak cungah an kut an chiah Ngun chum ti bak ka mit fak an ko. Na mit au ka cung. Thi lo bak in el a pan tung vancung kan in kai ti lai. Atu lio American pumpi an nangmah bantuk Pathian kawl bim lo. Ka rak lehmi hna cu ka fate kuam tipul ka um lio ah Haka chuakmi si. Ka nupi kan hmu ti lo nak kum hi le chim cang. Atu hi mai thla rong ra hian phan la ti si thlan rong phan la ti si le kan zul hna lo rak ka tak chung ti. Ka bia di bang an tum ning tein kai ṭhat. Kha bantuk te hna ka rak tong bal. Ka kong hi chim ding caan saupi si lo. Tete khan ding a tam mu. Kha Bible ca kan rel tuk ca pei phun dang ruat hlah aw. Pastor tampi hmanh nih Bible thei ka te lai lo. Ziruang kan rel tuk cu ni cu. Bible la la ka lo kan kho. Atu zong phung ka chim le nan ṭial thei lo a tam tuk cu. Hawi dang cu Pathian nih a man hna nih ngai dang ve. Bible tlang nih ngan an rel nazi pahnih an chim khawh, pakhat an chim khawh. Kei silo Bible tlawmpal rel tlawmpal chim tlawmpal rel tlawmpal chim si ve. A thian in iPad kai tlei he an ka soi cu lai tang lei khin everything nih iPad an tong tuk cang le Bible thlung le a zor viar an ti cu. Eh lo cun dia zong si cu kha. iPad kai tlei nan se bawi pa nih an ko tu ko. Keimah bantuk in ka phungchim ah Bible ca rel cawk lo chimmi tu na sa a kau zong kan kau cawk la lo ta vi mu kan i bai hat cawk la lo ba catlang zong kan tet cawk la lo cu ka dong thei ve lo cu herh lo tuk mi bui cu fimnak ram si ka hi hi computer zong te ni te ko la herh tu a phe zong Pathian phung cu a ṭhat a tling ti Nunnak thar petu a si. Bawipa bia cu nawlbia cu bochan awk tlak a si. A tlak. Fimnak a baumi fimnak petu si. Kan nih mifim lo vialte kan fimter dih. Cu Sangfung lei Korea ah pasarih ah kan hmuh. Ka van a cung ka sermon lai lo. Fimnak a baumi fimnak petu. Bible hi scientist man in ngal kho lo, lawyer man in ngal kho lo. American ka phak ka Douglas Ceupi he ka khin ani Kawlram ah via via lawyer ani Mirang cathiam kan ti jadi kha zeidah tuah ti sushi mi zat tuan kei kha sushi tuah ai kom mi kan si bia kan i lengmang Bible ca kan i lengmang le chumbawi ti hoi ti le Bible ca ti na hi si te lengmang nok ina ti zia zero ah ti le minung nih tial chum mi sia Dai te ko lawyer man ti man lawyer pawl ca hi Pathian nih tuah ziah ti bia nan ceih hna tikah a rawkral mi pawl nih tangka nin pek hna le miṭha pawl nih sukter hna rawkral pawl hil hna ma le tala a rawkral pawl nih pek ma ngei nu ah ka chim sawm mu cu ruangah Jesuh kan Bawipa Jesuh Khrih bak nih hin a chimmi cu Matthai ngan panga relnak hi riat ah mah hihi philh hlah u ti. Jesuh nih khi Matthai ngan panga relnak hi riat ah van le vawlei an hmun chung paohpaoh cu Phungbia hi a deh pakhat te man siseh, a rin pakhat te man siseh, a rawk lai lo ti. Zeizong vialte hi a dongh hlan, a donghnak a phak hlan ahcun an rawk lai lo ti. Jesuh nih Baibal hi a dih pakhat te zong a rin pakhat te zong hi van le vawlei an hmun chung paoh cu a rawk kho lo ti. Zeiruangah Pathian in thawk chung lai. Ka kha chim ding a tampi. Cucaah khan nannih Khrihfabu zong Baibal te rak thawk. Thla khat le cheu thla hnih rel tuah law na rel lo ahcun rian bantuk hi tet peng lo rel peng lo si. Rel lo na van chiah sual cun nai nuam lai lo. Pathian zong nih an hlam lai nangmah zong an hlam ve lai. Kei zong Baibal nih a suai tuk tikah kan nu nih a ka si. Na pawng ka ṭhut ah hin kan chawnh ah na ka let zok lo ti. Curuangah Baibal ca ka relmi ka thinlung a luh tuk tikah a ka chawnh ah khin ka thei ko ka let zok ti lo cu aw. A thinhang cu hlan lio ah cun hlan tuk cangmi khan atu ah cu si ti lo ee. E ne nupi le lawmhter lo cu ṭha lo ti ka Baibal cu chiah mah sin kal caan tampi mi cu. Cu Midang rawhnak khua khang lam mi hna ti nan dihlak in nanmah khuakhan mi lila nih an bawh hna lai ti. Isaiah 50 relang hi khat Khrihfa Isaiah 50 relang hi khat Khrihfabu ah miphun ah midang ngaihchiatnak rawhralnak khuakhan lam mi hna nanmah khuakhan mi lila nih an bawh hna. Lungzum chuih nan lo lai nan zul ti lai. Cucu Bawipa hrimhrim nih nan cungah a tlunter lai i temhinnak nan in lai. Mi lungfahnak thil ṭhalo nan tuah lengmang tikah nan tuahmi an bawh hna. Bawipa hrimhrim nih an hmu dih ko caah nan cungah a tlunter lai, temhinnak nan in lai. Ho nih? Baibal nih keimah chimmi si lo. Kha David siangpahrang nih sualnak a tuah i Bawipa nih zong sual maw? A hrem bak. Ka tlanval lio ka sual tuk i Bawipa nih a hrem ve. Kei nih ka timi cu Bawipa dan na ka tat lo ahcun biak awk na tlak lai. Ceilak in rak ka hrem ti. Mah kha ka chimmi kha cun zumh awk na tlai lo caah na ka hrem i dan na ka tat ahcun zumh awk tlak Pathian na si caah na duh ning tein ka nung lai. New Zealand ka kalnak ah hripi kan naupa a min cu ka philh cang. A sual bak a rak piat. Ka phungchim a ngai tuk i nangmah phungchimmi lawng ngeih Ngaihthiam nun na chimmi kha ti ka rak ngaih tuk le ka nupi zong hi ka duh lo ning um zong ka ngaihthiam bak. Motor in ka pa hmanh ka ngaihthiam ko. Ka sual tuk le Pathian zong ka hrem, David zong na hrem ve ko na ti le kei zong ka sual tuk le ceilak zong ka hrem ka ti ve ti. A pasal bak ve o. A dang cu Pathian duh lomi nan tu nan tu le ti Pathian hrem nan duh lo ko. Ai ngah lo te. David cu Samuel pahnihnak a ngan 11, Samuel pahnihnak a ngan 12 zate zate te veve. David cu ṭhal chuah tikah ral an kal ding simi kha kal lo pi inn chungah ṭhu ko. Jerusalem ah. Ṭhu sawsawh lah Satan an lu la. Bible cang na rel lo tuk thla na cam lo tuk ahcun Satan an tei la. Satan nih teimi zumtu si lo Satan teitu zumtu si kan hau hi aw. David pi man cu pei Saul nupi vialte amah pe kan si inn lo vialte amah pe kan si le Uriah Bathsheba nupi Uriah nupi pahnih ne lo pakhat te lawng neimi kha a zo zo hodah khi tluk ai dawmi si ai khol lio mui va lau ai pi ciam ma Pathian deh a tim a deh kho lo nau pawi la ti thei ral amah amah ca ral domi Uriah kha va van tlunter u ti ca hong tlun Na nupi sinah i din ko mu ni thum dinnak nawl kan pek na ba li tuah te Pathian de ngah lo. Cu tikah Bible ah ai ṭial lo nain Pathian nih teh kham le si lai a nupi sinah lut lo. David a ralkap pawl kha Uriah hi a nupi sinah kal cang maw ti lo kal bal lo. Kan sinah a dih ei ve ai nuam ve ko. Ka deh kho ti lo ti the. Ralram ah va kal ṭha Job ca kuat cio le Satan timi ralhrannak kal kan. A chim duh cu rak that hna sih. A va kal tikah an rak thah. A thi cang ti theih tikah Bathsheba cu a va lak i nupi a lak. Pathian thinlung a kal cang cu. Sualnak a phun tam tuk, sualnak fak timi luat kho si lo. Cu tikah prophet Nathan kan a ngan hi ah khan cun a thlah cang. Prophet Nathan nih timi cu David siangpahrang khua pakhat ah hin mirum pa um i tuu tampi a ngei. Cuka khua ṭhiamṭhiam in sifak pa um i tuu pakhat te lawng a nei i a fale kheng an hrawmṭi fanu bantuk in ai zohmi te a pum tawnmi te ngei. Mirum pa nih khual neih tikah amah tuu that loin sifak pa te tu cu thahpiak. Mah hngal lo David siangpahrang cu thinhang ciammam i paruk panga nak ah khan cun mipa cungah David cu a thinhung cia a thinhunnak cu mei mei al ciammam i ti. Nathan sinah cun Bawipa nih a nun bangin mah thil a tuahtu thi awk aa tlak. Hi thil a tuah caah le zaangfahnak a ngeih lo caah tuufate pakhat tuufate eh a tuufate kha a let li na cham awk si ti. Prophet Nathan nih zeiti nangmah hi na si. Cun Nathan nih David cu a thawh i mipa cu nangmah hi na si. Hi bangin Bawipa nih Israel Pathian nih nangmah cu Israel mi siangpahrang ah chiti an thuh. Saul kut chung nan chuah. Ka van laktak lai sau sual lai caah pakuanak ah zeicahdah ka mithmuh i thil ṭhalo tuah awkah Bawipa ka bia cu na zomhtaih i na zomhtaih Hit mi Uriah Uriah cu vainam in a tuk i a nupi cu nupi an la la i amah cu Ammon mi vainam in a tuk. Amah nih a tu lo a thahter hna na tuahmi si. Cun amah nih nangmah nih na ka zomhtaih i Hit mi Uriah nupi kha nupi ah naa lak caah vainam cu na inn nai ṭhen bal lai lo. Hi bangin Bawipa nih zohhmanh nangmah cung lila ṭhatlonak nangmah cungah ka tuk ka tlunter lai i ka mit kaa hrimhrim ah na nupi le hna cu ka lak hna lai i na innpa ka pek hna lai. I hi ni ka hmuh hnga hin na nupi le cu ihpi hna lai. Zeicahtiah nang nih cun hi thil a thli te na tuah. Sihmanhsehlaw kei nih cun hi thil hi Israel mi vialte hmaiah chun ceu ah ka tuah lai. Cun na hrinmi fa ka thah ka thi lai. Cu ruangah Bathsheba na hrin piakmi fa ka bawipa nih tuk thi. Zohhmanh law David cu nupi tampi neimi si i Saul nupi hmanh amah pek dih si ca le lo zong. Absalom farnu te Tamar ai dawh tukmi nu kha Amnon nu dang fa nih a duh tuk cang i ka dam lo bultawl ka hau zohkhenh tirawl pek ka hau hong ka zohkhenh ti a va kal i a tlaihhrem i a duh lo ihpi a duh lo ning ihpi pin ah fak tuk in a ngaihchiat ter a mual ter Absalom hi a ṭapa hi Israel tlangval ah pachuak thiam paṭhawng padawh a sam zong a sam zong thlo thlusi va ngai mi pa ti si vainam ai tat ai tat i a pa fa vialte rawl dangnak a tuah Amnon Tamar a tlaih hremtu nu cu vainam a can ho nih an ti ngam David ralkap tampi ai ser i ka pa ralkap vialte ka thah dih hna la ka pa ka thah Israel ko la a pa nih ṭhi Zeiruangah a tuahsernak ṭhalo zun cu nangam ah mi nupi tawng ca nangam mi va tawng ca next generation a zun ṭhan lai second ta na zun lai na lut lai hlan lio rabu bawi fa pawl thil ṭhalo tuahmi pawl mi tangka ai lakmi pawl mu mi vawlei te hna ai lakmi pawl kha cu nu ah zeidah si David nupi a pahra cu Absalom nih a fapa nih ihkhun cung kai nawn ah ihpi ding a pa holh nawn ka hmai ka na luat kho lai sihmanhsehlaw zei ruangah hin dah oh rawl a ulh Bawipa a nawl caah ni sarih chung rawl ulh a nupi dang hna man si loin Bathsheba sinin Uriah nupi ai lakmi sin khan Solomon siangpahrang pek Culawng si lo David cu sualnak fa ka tuah ka lung a ka fahter le a ka nawl i sualnak dang a tuah ti lo. Cucaah David cu keimah duhning thinlung a pumi si ti i thluachuahnak tampi a pek ṭhan. Ral vialte teitu a sak ṭhan. Pianthar lo za za la tuah ca sual la tuah ca thei ko lai. A lung chung i huatnak ummi cu hlennak in a thup lai nain a ṭhat lonak cu mi zapi pumhnak ah a langhter lai. Phungthluk bia ngan 26 a hme 26 ah a lung chung i mi huatnak ummi hlenmangmi thil ṭhalo zerte dapte dapte miphun lakah Khrihfabu lakah tuahmi cu a thup lengmang lai nain Pathian nih a langhter ṭhan ṭhiam lai ti ko. A luat thli lai mipi sin a langhter lai. Ai thup kho lo. Midang tlaknak ca khur a comi cu ka cu nama tla lai. Chim mi ngaihchiatter hna lo hleng hna lo cu ka cu nama na tla ti lai. Midang nennak ca khur lung a hrilmi cu lung nih amah a nen lai. Thil ṭhalo tuah cu mah le mah cei. Thil ṭha tuah cu mah le mah thluachuah hmuh. Cu ruangah cun pei Haman nih Mordekai thlainak ca dingah ka khin tung i thlainak ca dingah le Judah mi nih kan thah viarnak ca dingah ngun tangka che siangpahrang ngun khonnak dingah tangka talent thong hra chia cu Jesuh chan le biakam hlun chungah hin fangkhat a tam khawh ding. Cu tikah Mordekai cu a thlah thlai ding ti lakah amah tu in thlai kha. Zeruangah siangpahrang Esther le Judah mi vialte ni thum rawl an rawl lo ti lo Pathian an nawl. Judah mi thah viar ding timi kha Judah mi tu that hna cei cikcek. Cucaah cun pei Solomon siangpahrang zong nih Simai nangmah nih ka pa David cungah na tuah ṭhatlonak na tuahmi na tuah na tuahmi vialte kha na lung chungin na hngalh ko. Cucaah na ṭhatlonak cu Bawipa nih nangmah lu cungah lila a kirter lai ti. Solomon siangpahrang bak nih a ti. Keimah nih ka ti lo. Siangpahrang pakhatnak a ngan pahnih a mei 24 ah Simai ka pa David cungah thil ṭhalo na tuahmi a tuahtu nih na hngalh ko khah. Na tuahmi cu na lu cungah kirter lai na luat lai lo. Evangelist pa pakhat cu Pathian nih a hman tuk nak nain a fapa tlangval a pa nak in ngan deuh sual tuk. Ukim nih a chimh. Zapa Bawipa nih an hman tuk nain na fapa kong na ruah cun na ngaihchia ve ko lai mu ka ti ti. Eh ka tlanval lio ka rak tuhmi thlaici keumi si. A pa piang thar thar tuk te thlarau tlau thlai tuk. Nu le pa hna na duh ko na rak ummi kha na fale chan na pe lai. Cu ba mi kan cu cu. Kha ruah kan thei lo caah duh ko kan um cu. Pathian nih kan tuahmi thil paohpaoh hi a thli te kan tuahmi si hna seh, a ṭha kan tuahmi si hna seh, a chia kan tuahmi si hna seh, zeiti bia a ceih dih hna lai ti. Phungchimtu ngan 12 le lak le a chia a ṭha a thli kan tuahmi a luat lai lo. Biaceih khua Jesuh hmai ah nun lio zong bia kan ceih, thi hnu zong bia kan ceih. Phungchimtu ngan 12 le lak 14. Hebrew ngan 4 le lak 33 ah asinain oi Pathian sin Pathian sin in thu khawhmi thil zeihmanh um lo. Sermi thil vialte an dihlak in a hmaika an lang dih hirhiar i amah sinah cun kan kong kan i chim cio te ko lai. Jesuh hmai ah bia kan chuah tikhan khan na rak tuah khan na tuah ti lai lo. Na philh mi zawn theihter ding te lai. Nangmah te na chuak te lai na chim ti lai. Jesuh hmai ah na chim te lai. Cu hnu ah zeiti Zohhmanh law biathlam a ngan 14 rel ah 33 ah vancung in aw pakhat ka theih hi ṭial tuah Khrih zumbu te thimi cu lunglawm in si zero vancung kan kai lai caah Thlarau nih a sin hrimhrim lai an rianṭuannak nih kan a zulh hna lai i rian an ṭuannak cun zeiti an i din cang lai ti pastor vialte an thi lai i mu pastor an ṭuan kho ti lai lo an kal lai. A nun chung vialte a tuahmi nih zulh lai. A kan zulh cio lai, zulh cio lai. Chiah ta ding lo hi an in zul dih hna lai. Vaivuan viar sa zeidah poi. Cucaah cun Pathian kan Pa cu Khrih thawng in nan lawmh caah nan tuahmi thil si hna seh, nan chimmi bia si hna seh, Jesuh min in si dih ko hna seh. Kolosa ngan pathum rel ah hi a si ah biakinn chung i tingtang na tummi, hnawm na phiahmi, rawl na chumhmi, hla na cawnmi, meeting na tuahmi hi Jesuh min ca i tel maw? A phung men na tuah. Khrihfabu ca maw na tuah? Jesuh caah. Rak i check. Korin kuat khat a ngan pahra relnak 31. Sihmanhsehlaw zei nan tuah hmanh ah nan ei ah siseh, nan din ah siseh, nan tuahmi cu a dihlak in Pathian thangṭhatnak ca siter ko ti. Pathian tel lo i thil tuah cu ka rak tuahpi na, ka rak tipi na, keimah um hlah ning law ti lengmang a si. Pathian nih min ṭhatnak le credit kan timi a co ti lo. Nangmah nih na co dih Pathian sinah. Cu hnu ah zeidah chim pakhat a bawmtu dingah nan tuahmi thil paohpaoh kha dawtnak in va tuah u ti. Zeiruangah Pathian cu dawtnak si, dawtnak cu Pathian a si. Korin kuat khat a ngan 16 relnak 14 ah a cheu cu nan nupi le cung nan tuahmi man khi dawtnak tel loin ṭau ne na tuahmi tam tuk. Khrihfabu meeting na tuahmi zong khi Pathian ca ka tuah ti na thei lo. Jesuh ka pawng ah ṭhu ve ko ti zong na thei lo. I check ko. A si ahcun cu hlan vialte thil na tuahmi hi na chung ummi Jesuh cu na tuah maw? Zum lo tu zong nih thil ṭha an tuah bantuk na tuah sawsawh. Vancung ah biaceihnak hmun ah mei in ṭhe seh lai. Paul le bang nih cun Rom Rom cakuat chungah ti a chim. Zei thil paoh zumhnak thawngin tuah lomi cu sual a si ti. Hi ṭha tein kan cawnpiak lo si te. Jesuh mai biaceih tikah khin ti zumhnak ai tel lomi, Jesuh min ai tel lomi, Pathian sunparnak ca si lomi, dawtnak ai tel lomi paoh mei nih a kangh dih te lai. Keimah cawnpiaknak si lo, Bible, Bible. Korin kuat khat a ngan pathum a me lei khat. Korin kuat khat a ngan pathum me lei khat. Zei zeicahtiah Pathian nih Jesuh Khrih lawnglawng cu a ram ca khan a chiah cang i ram dang zeihmanh chim awk ding um ti lo. Cu ram chung i sernak ding thilri ca cun a cheu nih sui maw, ngun maw, lungvar mansung maw an hman hna lai. Cun a cheu nih thing maw, ngaidi maw, capawl maw an hman hna lai. Chim duhmi cu Jesuh kan hrampi chungah Khrihfabu chung kan cawlcanghmi vialte zong Jesuh ca Pathian ca kan ti a si. Cu chungah cun a cheu nih tangka tampi tlawmte nan tuahmi vialte kha Zei lungput in dah a pekchanh a tuah timi kha hleithumnak ah an sakmi cio cu zeidah an lawh taktak ti kha Khrih nih langhter hna lai ti. Hi ka khin he ta ding tel le van cu kai ding lo. Zeicahtiah cu ni mei nih cun an rianṭuanmi kha a hneksak cio hna lai i zeidah an lawh taktak ti cu mei nih cun a langhter lai ti. Sizung ah surgery nin tuah bal hna maw? Voi li in ka tuah cang. Sizung ah khin kan angki kan phuai i sizung angki kan i ter kua pian kan luter i electric kan ven mi tikah kan thin tiang a lang dih. Kan thari tiang khi kan body vialte lang dih. Jesuh ngai biaceih kan si tikah vawlei cung i mihrim ṭhan pawl nih kan tuahmi vialte hi mei in test te lai Jesuh ngai ah. Na tuahmi hi mei nih kan ti te lai aw ra ding aw. Jesuh tel lo, dawtnak tel lo, amah sunparnak tel lo. Thil ṭha tuah i tuah sawsawh. Zeiti? Innsaknak in ram chungah pakhat nih inn a sak i cu a sakmi inn cu mei nih khan a hrawh khawh lo ahcun a ti. Cu pa nih cun laksawng a hmuh lai ti. Vancung ah sui luchin e kan timi vancungmi vialte upatnak pek puaipi chungah na tel ti lai. Hei tuak hmanh, vawlei cung i rawl ul pengmi, mi ngaihthiam nun a neimi, Bawipa nawl zong ngaimi, pekchanh nun neimi Pathian duhning te a nungmi nih kan co dingmi thil vancung lo kan co kho lo. Asinain ahohmanh nih a sakmi inn cu a kangh dih ahcun cu inn cu a sung ko lai. Mei chung in luat a luat bantuk a si lai nain amah cu khamh si ko lai. Chim duhmi cu khamhnak comi lawng ah kan i tel te lai. Vawlei cung i nangmah sunparnak na ca na tuahmi vialte vawlei cung na zong ah na thluachuah tlawm tuk lai i vancung zong laksawng na hmu lai lo i mei kang ti lai ti. Na thei zaangba na tuahmi vialte. Cu ruangah thawhlawm na san zongah Bawipa ka pek. Chiara chi na pek zong Bawipa ka pek. Meeting na tuah zongah Bawipa ca ka tuah. Keimah hum le tangka fang kan na pek zongah Pathian ka pek. Na nupi cungah thil na tuah, thil ṭha na tuah, Pathian cungah ka tuah. Kha ti khan na kal chiah cun Pathian nih zeidah a lawh timi thei ko lai. Kha cu hal hau lo. Keimah nih ka ton tuk cang. Kei kha Pathian a ka zaangfah caah inn le lo motor le minthannak le rumnak fimnak in Pathian tu deuh. Kan Khrihfabu nih an timi cu Hasia pa nih ti. Vawlei rian hi ṭuan selaw millionaire sinak sau tuk cang lai ti. A ruang cu keimah nih training ka pek chommi hi millionaire tam tuk. Ka hawipa pakhat hoi cu ka hawipa cu ting lei li in inn khen in a cawk. A ban si lo. Tangka i ken le eh kha chim in. Arin 5 million man ten han cu. Sushi tuah ti te kan si. DC zong um lai lo ha se pa ka si ko la. Kan mah chan lio na Canada ram ri ah khin keimah le ka nupi le ka fale lawng a ho kawl zong lai zong lo kum hi chung ram um cu. Kei ka lung a ṭhawk cu. Sushi ka tuah cio khi van para tak tak ni cu. Ka vialte eh keimah nih ka pher kha Kai nih hin lo thlo a si i lo thlawhnak in vegetable tisik an hnah hmumi kha Bawipa sin raithawinak a pe. Genesis a nganpi relak pakhat ah Abel cu saṭil a zuami si le a saṭil i a hrin hmasa bikmi kha a rak put i a thah i a sa a ṭhat biknak kha Bawipa pek. Cu tikah Kain le a laksawng cungah cun Bawipa ai lawm bak. Abel le laksawng cu Bawipa ai lawm bak. Na tuahsermi hi Bawipa a lawmhter lo. Nangmah nih ṭha ai ko rua na timi zong Bawipa nih ai lawmh lomi tam tuk cu. Khakha a caan le ka cawn te lai hnu ah. Abel nih a pek ve ko nan sia Bawipa ai lawm lo. Ai sorry, I mean, Kain nih zero a pek lai lawm lai sai lo. Zero Abel nih pek lai lawm. Cu Hi lio chan ah hin Pathian thinlung damnak ca dingah tisik an hna ngah lo. A rummi nih caw meheh I mean tuu hi ta a sifak mi nih lai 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 leng chawn man lio ah anih vegetable pek cu. Cu tikah hika zeitindah ti? Sihmanhsehlaw ti Kain le laksawng cungah cun a lung si lo. Na tuah ṭuanmi hi nangmah phorhlawtnak ca na tuah i Bawipa lung le lo. Kain cu a thinlung a hmai chia. A pek ve ko nain Bawipa ai lo lo tikah a thin a Bawipa Kain cu thin a Khi tikah Bawipa nih Kain cu a thawh i zeicahdah na thinlung in na hmai chiat? Ṭhatnak kha rak tuah law na merh ko hnga. Rel cawk lo Pathian min in na tuahmi vialte ngakṭah sifak na bawm na pekchanmi vialte Pathian ca na ti lengmang Bawipa ca na ti lengmang caan tikah dawtnak tuah tikah thluachuah nih an luan hnawh tikah nai lawm tuk te lai. Phorhlawtnak na tuahmi thluachuah na lai lo. Sihmanhsehlaw ṭhatlonak kha na tuah caah sualnak nih cun nangmah cu tei awkah sahrang bantukin an bawh ko. Nangmah kha uk an duh. Thil ṭhalo kan tuahmi nih thil ṭha tuahmi nih kan uk ve. Sihmanhsehlaw nangmah nih na tei awk si ee ti. Cucaah Kain le Abel kong ah fiang tein kan hmuhmi cu mah duh paoh pek chim bal. Ka chim cang cu. Chira che ka te na pek zongah Bawipa mai nangmah kan pek. Pastor Khrihfa pa pe nangmah kan pek ka cohlan piak. Thawhlawm na san zong Pathian Pathian nih man pawl rawl na kan kawh zongah Bawipa rawl kawk ṭha lo Bawipa nangmah kan kawh. Pastor sifak evangelist dawtnak laksawng na pek zongah Bawipa ka pek. Mah an pek sual lo ti ka phan ca khe ka chim peng cu. Keimah nih ka tuah ning te thluachuah ka hmuh tuk cak chim peng. Cucaah cun kanmah duh nanmah duh ko Pathian bia lo ti kha. Nan ca i zohchun awk tlak kan tuah piak nan caah zohchun awk tlak kan tuah piak cang hna. Nan ca i ka tuah bantuk khan nannih zong nih nan tuah ve awk a si. Atu hi biatak cu biatak cu nan hngalh cang. Nan tuah taktak ahcun zeitluk in dik nan i lawmh lai ti. Khakha Jesuh nih a lamkaltu hna a ke ṭawlnak hna kong kan hmuh. Zohchun awk tah hi cu toidor kong ah va si le mu. Johan ngan 13 relnak 15 16 17 kan hmuh. Zohchun awk tlak kan tuahpiak cang hna. Nan rak tuah ve ahcun zeitluk in nan lawmh ti lai. Thil ṭha kan tuahmi nih kan lawmhter ti kha thil ṭhalo kan tuahmi nih kan lawmhter ti lo. Kanmah zong Pathian zong mu. Cucaah a bia nan theih poah a za tiah nanmah le nanmah hlang hlah u ti. A bia nan theihmi cu atu an tuah taktak u ti. Jeim ngan pakhat rian 22 ah tuzan ah pianthar hnu ah tuahsernak kong ah kan cawnpiak le a ṭha tuk a timi thluachuah kan co lai le a tuah taktak. Pakhat te ka van peh ta lai mu. Vancung pennak cu a ti. Lo chung i thuhmi rothil bantuk a si ti. Lothlo pa pakhat nih vawlei a huah huah i a chungah diamond lianpi a chiah, vawlei a khuh. Lo i a chung in hmu kho lo. Khuachu ṭhawl khawhnak thaw na mi zong hmu kho lo. PhD zong hmu kho lo. Lo nih honi hmu. Lothlo pa nih a van huah tikah a hmuh tikah zei khi si. A ka van pe lai mu. Lo chungah thuhmi lo tikah thuhmi. Pennak he ai thuhmi cu. Zeitin? Mi ngaihthiamnak phen ah Pathian duhnak tuahnak phen ah a kan daw lomi dawtnak phen ah a nawlngeihnak phen ah dinfelnak phen ah a phen lengmang um tikah cun a zei zei khua chiṭhaw na phaw an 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 thlacamnak zawtnak a damter kho tu zong an i thei dawr lo tuk te. Zeiti 47 nak ah Mathai ngan 13 re 44 ka rel cu mu a sau pah cang ca ka van lanhtak lai. 47 nak ah cun vancung pennak cu ti rili chung i chehmi su bantuk nga phun zakip a tlai bantuk bantuk si. Thluachuah kan timi vialte hi America ram lo Norway lo khua dah um kanmah lila mi cu kan chung ngeihthiam nunung lai pennak ai thupi ke zong ka pem ca a ka daw lomi an ca thlak cang ka um lo kara Khrihfabu a hlan lio pi ah tu a si lo general meeting te ce laka ka ṭhumi pawl kha ka tlun le cangka nan dam maw ti an rak len ko thlak cang a kan dawmi chim mi ngeihthiamnak phen ah a phin lengmang um tikah mi tampi nan hmu kho ti lo sifak ngakṭah bawmhnak phen toidornak phen ah kei zong Bawipa nih a ka zaangfah caah zeitik hmanh i ka hmuh te bal lo dingmi tangka ka cahmi zong Kawlram ah Kalay ne kan har tuk ee ral thawh tikah ei ding kan nei lo facang kan nei lo chiti kan nei lo ee tampi kan kua kho hna lai lo mu facang tun li nga ti cawknak cu kan kuat hna lai chiti Zeiruangah kanmah thluachuah hmuhnak ding ah Bawipa nih van thlah hna ti thei. Ngaihthiam ding an pek na ngaithiam kho lo. Dawt ding an pek na daw kho lo na sung. Toidor ding an pek na toidor kho lo, upat ding an pek na pek upat kho lo. Ka pennak a phin ai thok. Cucaah Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik a chiami cu lunglawmmi nan va si dah Pathian nih nan duhnak tlinter lai. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le Pathian nih zeidah tuah hna seh tiah kan duh timi kha biapi deuh ah a ruat i a tuahmi cu thil dang vialte zong an pek ṭhiamṭhiam hna lai ti. Cucaah thla kan cam tik zong khin mu Bawipa thil ṭhalo ka tuah sual nak hnga lo ka thinlung nangmah nih ka control. Bia ṭhalo ka chim sual nak hnga lo ka lei hi uk. Nangmah tin tu kho lo Bawipa na au cu. Bawipa bawm lo cu ai tuah kho lo. Mi ngaihthiam thei lomi kan um lo. Toidor thei lomi kan um lo. Tuah khawhnak thazaang kan i lo Bawipa nih bawm kan hau. Bawipa rak ka bawm na ti lai. Za thil ṭhalo tuah duhnak ka ngeih sual nak hnga lo le mi ṭhalo mi hna thil ṭhalo tuahnak ah kaa tel ve nak hnga lo ka lungthin hi nangmah nih kham ko hna. An puai tuahnak ah a tel in tel hlah ning tiah Salm caṭialtu pa nih Salm 141 relnak pali ah a cawnpiak. Na lei man hi Bawipa na ven lo cun Pathian duh lomi na chim ko lai. Na thinlung man Bawipa na ven lo ahcun Pathian duh lomi na tuah ko lai cu. Cu ahcun Bawipa lo kan nung kho lo mu. Cucaah vawlei cungah in thluachuah hmuh duh lomi kan um lo caah khan amah Pathian duh ning tein Pathian kan biak tikah lei thluachuah van thluachuah fanu le fapa cungah thil dang ah mu a lam kip in thluachuah nan hmuh ti lai. Bawipa nih kan zaangfah lai mu. Nan Khrihfabu Bible ṭial nan thawk lai. Thlacam kong kan cawn te lai caan kan neih cun mu. Thlacam ning kong zong i thiam lo ahcun mu minute 10 le nga na cam ah dih cang lai. Cam ding na thiam lo na nolh lai le na vai vun tuan a cam na thiam cun 2 hour na cam khawh ti lai. Kan Khrihfabu khi kum nga ka cam ka hruai hna. Every Sunday ni thum rawl na ka tuahpi lengmang hna. Cun American ah khin Chin Prayer Ministry kan din i ka khin khua pakhat ah kan cam hna. Hmun kip in kan rak ra van lo van ci minung 200 te na kan chuak 300 te na kan chuak. Rawl kan ul i a dih lai zan ah Khrihfabu nih sanpiu te kan dang i kan khua kan tlung cio. Mah kha chairman ka ka voi kum nga kan ṭuan ve mu. Nan nih ram zong hi nan tuah ve lai tiah ka chim hna. Tahchunhnak ah tukum ah kan nan tuah lai nan khar caan ah. Miphun rawl nan ul lai, a dih nan lawi lai. Sanpiu te lawng lawi lai nan pek hna lai. Kha bantukin kan tuah lo cun hi ramdang kan tla thluahmah cang lai hi. Korea te hna zong an sifah lio thlan cam tuk. American tlang vialte Korea tlang rawl nak tlang atu an rum ciammam i thlacamnak an kal ti lo Laimi tu kan kal cang cu. Thaizing lei kan cawn ṭhan te lai. Cucaah tuzan ah Pathian duhnak tuah, na duhnak kan bik si ahcun Pathian nih duhnak tlinter lai. Na herhmi vialte Bawipa ca fawi te ko timi si le Pathian duhnak tuah kha hrin ṭhan hnu a biapi tuk ti kan cawnmi si. Kan dihlak te ca Bawipa Pathian nih thluachuah kan pek piak ko seh.